banana, ambell I groen banana o ran y Bala tymor yma. Newidiadau anferth dros y haf, a newid mwyaf y rheolwr. Y gŵr yma sydd wrth y lliw, Steve Fisher, yn cymryd lle Colin Caton, yn gadael ar ôl dros 20 mlynedd. Dechrau da'r tymor cyn i'r croen banana yna ymddangos. Disgyn o'r gyngrair, dim bagli sy'n poeni Hwlffordd tymor yma gymaint yn y fantol helo. Y Bala yn cwrdd â Hwlffordd ar Faes Tegid yn y gwynt ar glaw. Mae'n noson brysur yn uwch gyngrair Cymru JD. Noswaith dda I chi. Croeso ato ni. A Malcolm Allen sy'n cadw cwmni I fi. Malcolm Dando heno gyda llaws. Chi ddim wedi gweld ar dan y lloer. Da chi, cewch chi wylio, bydd ar S4C Clic a iPlayer. Gwych, Max, wedi mwynhau'r sgwrs yna. Diolch yn fawr. A ni'n cael sgwrs fan hyn nawr am Pêl-droed. Mae'n teimlo fel gêm bwysig i'r ddau dîm heno. Mwy cyffyrddus siarad am Pêl-droed, na ddyn. Yn sicr, ond am gêm oherwydd Hwlffordd tan gyflawn I tymor yma. Dim di gael mae gen nhw'r garfan efo'i tîm gorau ar y cae, ond dyn nhw'n cael yna. Trwy gydol y tymor, dim cysondeb i'w chwarae nhw, a dim record gwych oedd I cartra mewn cyrra 1 mewn 8, ond tîm da fo Corey Shepherd, un o'r chwaraewyr gorau yn y gyngor I fi, sef o'n hydnod ffitio fewn I tîm y Seintiau Newydd. Felly fo nôl, a dwi ddim yn gweld y record diweddar y 5 gem diwethaf, mae Hwlffordd wedi curo nhw'n nec a gem gyfartal, felly dwi yn gweld Hwlffordd y dyma curo Bala heno. O, diddorol, nhw'n eich oedd yn granach yn y tymor. Gem eraill heno, mae'n noson brysur, digon I gadw fi a Malcolm allan o drwbl gobeithio. 5 o'r 6 gwaelod yn chwarae heno, 3 isa I gyd oedd I cartre, y 3 clwb sy'n ceisio dal pen y bont yn yr ail safle yn chwarae fe alle Ceicona a Caernarfon godi uwch ben pen y bont tasen nhw'n ennill heno. Felly na'r gemau, dyma'r tabl, a fel ni wedi sôn, Mogs, gallai tipyn o newid ddigwydd heno. Ia, 4 pwynt rhwng y ddau ar y funud. Bala gyda dechrau da i'r tymor. Tywed collad o Colin Caton yn anferthol, dydy, pan unrhyw reolwr sy'n gadael ar ôl 19 mlynedd fel Graham Taylor yn Watford efo fi. Tywed 10 mlynedd oedd wedi bod yna, di fynd o'r 4 I 3 adran I pencampwriaeth I, tywed i'r cyngor cynta, adran cynta. A gorffan yn ail, mynd I Ewrop, mynd I FA Cup Final. A wedi Colin Caton gadael yma llais presenoldeb anferthol. Felly mae Bala wedi colli dyn, ond y ffordd nath nhw ddechrau y gyngrair, dwi bod tro'n, tymor yma, dwi'n meddwl honeymoon period bach I Steve Fisher, newidiadau, 16 o chwaraewyr newid I mewn, mae'n cymryd amser setlo, ond nath nhw setlo wych, ond honeymoon period wedi gorffan rwan, felly gan I weld beth I ddigwydd heno, ond lle maen nhw wedi sgorio? 14 gol mewn 18 gem. Mae hynna'n broblem mawr. Ie, cwestiynau diri o ran y Bala, ambell I gwestiwn I ddod yw'r rheolwr nhw, ni wedi sôn amdano fe'n barod. Steve Fisher nesa, Mike Davies sy'n holi. Steve, thank you for joining us. Bala have reached the top 6 in each of the last 11 seasons. You're currently 3 points behind Barry. 3 points would go nicely this evening. It'd be great, yeah. Listen, we've been on a really good run of finishing in the top 6, but I think what you've got to remember is we've got a third of the budget we've had in previous years, so for us to be so close to being in the top 6, I think we're doing great. In terms of the squad that you've got, you had to have a complete overhaul in the summer. How do you rate their performances to date? Do you know what? We got to throw a squad together really quickly. I think the recruitment we did was really good. Obviously, we would have liked more time to build it a little bit slower. But the guys that were brought in have done a phenomenal job. You know, considering we've had to try and gel a brand new squad together. We started the season ever so well. You know, a little bit inconsistent over the last month or so. We've dropped off a little bit. But I've just said to the guys in the changing room there, we're more than capable of beating anybody in this league. We've just got to get it right in both boxes. And we've got to want it more than the other team. Haverfordwest are having their own struggles. Would you rate this as a good opportunity? To win the game? Yeah. Yeah, of course, but let's remember, Haverfordwest have just been on a European campaign in the summer. You know, Tony's got a very good side. You know, for me, they're in a false position. People might say that about us, but both teams are where they are, and both teams will be fighting to try and get up the table. Steve Fisher, all the best tonight. Thank you. Thank you. Diolch yn fawr. Diddorol, clywed yn sôn yn blwmp ac yn blaen am y cyllid a'r gwahaniaeth o ran yr arian fan hyn yn y Bala tymor yma. Mae'r Bala wedi cael gymryd y lwyddiant. Cwestiwn quiz I chi nesaf. Pwy sgoriodd y gol fuddigol wrth i'r Bala ennill Cwpan Cymru am y tro cynta yn ei hanes? Dyma hi a dyma fe. Kieran Smith gath I wrth gwrs di gadael y Bala erbyn hyn. Mae fe nôl mae heno gyda ni yn sylwebu gyda Mike Davies a maen nhw wedi cael sgwrs fach cyn y gig cynta.
Kieran, you etched yourself into Bala Town folklore with that Welsh Cup winner. Was that the highlight of your time here? Yeah, I think so. I see it every year that pops up towards the end of the Welsh Cup rounds, and yeah, it's definitely the best moment I had at Bala for sure. You are a teammate of Steve Fisher, and you played under Colin and Steve. What sort of coach is he? A little bit calmer than Colin, I would say. Likes to try and play football, likes his teams to play on the front foot, be aggressive, and get in people's faces. And then, you know, I'm happy he's got his chance. He's waited a long time for a go at management, and yeah, he's had a good start, but I think it'll really test him now, and hopefully he can get a good result tonight. I bet you've been studying the progress of Bala during this season. They're currently 3 points off 6th place, but probably looking over their shoulder as well. Yeah, I think they started really well, didn't they? And it was all really positive, but they've had a little bit of a difficult patch. And like you say, looking over their shoulder, I think if Haverfordwest win tonight, they go a point behind them. So it's an important game, and hopefully they can get a result tonight and start looking forward instead of backwards. And Steve hasn't had it easy either. He had a wholesale rebuilding job over the summer. In terms of recruitment, how well has he done, Kieran? Yeah, I mean, I remember speaking to Fish just before the start of the season, and he didn't have many players at all. So to get the players in and the squad together that he's done, you've got to respect him for taking the job in the first place, because he's lost a lot of players. But I think they're starting to gel a little bit now, and he's going to hope that they can push on forwards in the table, and hopefully they can get that win tonight. Kieran Smith, diolch yn fawr iawn. Thank you. Fel ni wedi sôn droi on, gymaint o newidiadau dros yr haf, rhyw 16 yn gadael o ran, neu 16 yn cyrraedd, len i weid, gyda gymaint o newidiadau. Sut ni'n esbonio hyn, Malcolm? Achos dechreuon nhw'n dda, nawr maen nhw'n cael y cyfnod anodd. Ia, momentum, ti'n gweld yma, 15 pwynt o'r 9 gêm gyntaf. So, sa chdi'n... A 5 berson i o 9 ola. Ia, dyna di'r... Ti'n edrych ar yr un chwaraewyr, yr un garfan, cysondeb y tîm, y momentum wedi cael ei golli, a maen nhw ar y lôn llithrig ma, habits o colli gema, a diolch yn dda. Maen nhw eisiau buddugoliaeth na ddwy, ond fydda nhw fo mwy o'i llygad dros i ysgwydd, mae Hwlffordd 4 pwynt tu ôl dyn nhw, fydd Hwlffordd yn sbio i fyny rwan efo chwaraewyr yn ôl yn y tîm. Wythnos diwetha, nhw'n cwrdd â Met Caerdydd, dyma'r goliau i chi. Wel, ni'n dechrau gyda Cerdyn Melyn. A pam chi'n gweld y Cerdyn Melyn cyntaf, chi'n gwybod bod ni'n dangos ei am reswm, achos mae yna Cerdyn Coch yn dilyn yn hwyrach o ran Ibrahim. Sgorio o giciau cornel erodd hon yn... Dwi'n siŵr beth i'n neud o hon y gêm yma, achos oedd yr amddiffyn ddim yn edrych yn wych, ond eto, pwynt yn ebyn Met, a lawr i 10. A Met ar rhediad gwych dydi ar y funud hefyd, Ciro Sintio Newydd yn ddiweddar. Oce, maen nhw wedi yn hawdd. Beth y broblem i fi gwylio o goliau yma oedd, yn gorfforol oedd nhw mor wan. Mae rhaid chi fod yn gryfach yn y dacl, yn gryfach efo'r agwedd penderfynol yn dod draws y chwaraewr a neisio bod chi'n curo'r bel na neu cael bloc i fewn. Da ni gweld y flic yma. Mae'r gol dda, ond 2 gol y Bala o cyrraedd. A wedyn ti'n edrych, dim un llawar o goliau maen nhw wedi sgorio trwy yma. 14 gol mewn 18 gêm. Hon di cadw'n gol. Sôn am gorfforol, rhy gorfforol. Ia, oedd o'n, ond dwi'n edrych ar y goliau. A dwi'n meddwl i fynd 14 gol mewn 18 gêm. Dyna mae'n wedi gadw i fyny. Felly mae rhaid iddyn nhw ddechrau tanio yn y trean ymwysodol yna. Ia, di sgorio 2 yn y byd Met Caerdydd, pwynt da, o'n i'n meddwl, o'n i'n meddwl sa Met yn curo nhw. Ond yn sicr, dwi'n meddwl heno chwarae gartra, mae'r amoda hefyd yn mynd i cymryd dylanwad ar y gêm. Dwi'n just meddwl, edrych yn unigolion, mae Hwlffordd yn dîm cryfach heno. Ie, ni sôn gymaint am y Bala a'i problemau nhw. Fi'n siŵr bod y Hwlffordd yn cymryd y problemau yna, o gofio bod nhw'n y ddau safle gwaelod ar ôl bod yn Ewrop dros y haf. Dewch i ni glywed gan reolwr Hwlffordd nesaf, Tony Pennock. Tony, a heavy and disappointing defeat at Barry last week, but an opportunity this evening to bounce back. Yeah, I said that in the dressing room just now, funny enough. Whenever you have any performance, really, you've always got another game to try and forget it as quickly as possible, and that's what we have to do. You know, we'd played well up until last week, but Barry were far too good for us on the night. The conditions are going to be very difficult. Has it changed the game plan? No, we'll try and get the ball down. We'll see if that's possible or not, but we just have to play sensibly in the conditions, and with the experience we've got now back 3, then I'm sure the boys at the back will do that. You missed Corey Shepherd last Saturday. He's instrumental in the way the team plays. Can you confirm if he's playing tonight?
Sheppy's back, yeah. He was ill last week. But then Cal McCarthy and Alric Jones have got the bug now that Sheppy had. So it's the way it goes. And that's been our season, really. You know, we've missed people at key times. And when you haven't got a full squad in this league, it's hard to compete. And at times we found it difficult this year. But, you know, it gives others an opportunity and it's down to them to take their chance. Recruitment was an issue for you back in the summer. Are there plans to bring in new players in January? Yeah, nothing changes. We're always trying to bring people in and strengthen the squad where you can, but you know it's easier said than done, especially when you're as far west as we are. But we'll keep trying. Got somebody coming in this week on trial, another one that I'm speaking to tomorrow. So that's all I can keep doing is trying. And you know, the club's done well the last few years. You think it's an attractive club to come and play for, but that's not always the case. Tony Pennock, diolch yn fawr iawn, pob lwc heno. A dyna ni felly, ni'n bron yn barod am y gic gynta fan hyn. Un o'r gemau, byddwn ni'n cadw chi mewn cysylltiad ar cyfan sy'n digwydd yn y gemau eraill hefyd. Cynarfon yn cwrdd â Flint, Met Caerdydd, Llanelli, Cei Cona, Bai Colwyn. Alla honna fod yn flasus, fel maen nhw'n gweud, ond fan hyn. Mae gymaint yn y fantol rhwng y ddau yma. Bala yn cwrdd â Hwlffordd. A falle bod chi'n cael syniad o'r amodau, yr amodau ar y tywydd ddim yn wych, sy'n fi'n bod ar y cyfleusterau, ond ie, y gwyntaf glaw sy'n croesawu nhw, allan i'r cae a rheolwr y Bala, Steve Fisher yn ei shorts, wrth gwrs. A paned, na fe, sicrhau bod y dwylo'n gynnes hefyd. Digon i ddod felly fan hyn, gan i weld beth ddaw. Bala dan bwysau, Hwlffordd, wel, bron, dan pawb, lawr yn y ddau safle gweilo. Draw ni at ein tîmau sylwebu. Chi wedi gweld Mike Davies a Kieran Smith, nhw sy'n sylwebu'n Saesneg. English language commentary available as usual tonight. Ac yn Gymraeg, gawn yn barod amdano chi, a Malcolm Allen gyda May Emrys. Diolch Dylan. Mae crysagwynion y Bala wedi mwynhau degawd a hanner llwyddiannus iawn ers iddyn nhw ennill dyrchafiad i Gyngred Cymru am y tro cyntaf yn 2009. Ac ystadegyn sy'n adlewyrchu hynny ydy'r ffaith i bod nhw wedi treulio ail hanner bob un o'r un tymor ar 10 dwytha yn y Chwech Uchaf. Ond efo dim ond 4 gêm i fynd tan yr holl y tymor hwn, mae parhad y record drawiadol honno bellach o dan fygythiad. Ar ôl ennill dim ond 1 o'i 9 gêm gyngrau'r dwytha, mae tîm Steve Fisher yn dechrau'r penwythnos yma yn 8fed yn y tabl, 3 phwynt y tu ôl i'r Bari sy'n hawlio y 6ed safle holl bwysig ar hyn o bryd. Yn yr un modd, mae'n deg dweud fod Hwlffordd hefyd wedi cael dechrau anisgwl o anodd i dymor 2025-26. Yn wir, dim ond Llanelli sydd o dan nhw yn y tabl wrth i ni ddechrau ar fis tyngedfennol o Pêl-droed yn yr haen uchaf. Yn newyddion tîma, a mae Steve Fisher yn gwneud 2 newid i'r tîm ddechreuodd yn erbyn Met Caerdydd penwythnos dwytha. Mae un o'r newidiadau hynny'n orfodol gan fod Olamide Ibrahim wedi ei wahardd ar ôl gweld cerdyn coch yn erbyn y myfyrwyr. Mae Ross White yn dychwelyd i gymryd i leo ar ôl methu y 2 gêm dwytha. Mae yna 4 newid i dîm Hwlffordd heno wedi'r ymwelwyr ddiodd y cweir o bedair i ddim yn y Bari wythnos yn ôl. Elliot Scotcher, Corey Shepherd, Panashe, Macwyr Amiti ac Iori Humphreys ydy'r 4 enw newydd yn yr 11 cychwynnol. Ac yn ymuno fi yn y pwynt sylwebu heno, fel ydych chi wedi clywed, Malcolm Allen. Croeso Malcolm, sut mae'r tîmau'n edrych allan ar y cae? Jonathan Burke, mae o mor bwysig yn eistedd flaen yr amddiffynau, jyst i warchod nhw a dechrau gem heno. White ability, nhw'n rhyddhau nhw, ond Tarasenko, Higgins, nhw fydd yn lledu'r chwarae a neud siŵr bod cael y peli mewn i Owen i drio sgorio mwy na 1 gol wedi cael tymor yma. Wedyn y 3 yn y cefn yma i Hwlffordd oedd i cartra. Mae yna gryfdar i'r bethau ni'n weld o'n blaen i Rhys, Scotcher, Humphreys a fanna. Johan Humphreys i byd bach, troed chwarae'r y chwith, ond yn sicr fe Hwlffordd yma i gyro'r gem. A pwy ydych chi wedi dewis fel y 2 chwaraewr i'w gwylio? Cyfrifoldeb anferthol a John Owen i'r gol. Dwi'n wedi bod yn sgorio naturiol, ond mae'n gwybod mae'r prif sgorio nhw ar y fain cero, felly mae'n rhaid iddo fo. He made sure bod i feddylfryd o'n sgorio. Mr Aaron Wyn Jones o ddeiganwy ydy'r dyn yn y canol heno. Ond fydd yr 8fed gêm iddo fo ei dyfarnu'n Gyngred Cymru tymor yma. A mae o eisoes wedi anfon 3 chwaraewr o'r maes yn ystod y misoedd dwytha. Yn arwydd o cael Ben Amon ymysodwr Hwlffordd oedd y dwytha o'r heini. A nath o hefyd ddangos cerdyn coch i Tony Pennock yn yr un gêm rhwng yr Adar Gleision a Cei Cona yn ôl y mis Medi.
Be ti ddim isio mewn gêm fel un ar nos Wener yn y glaw yma ydy, y ddau dîm yn ofn colli. So well gyda chdi weld y ddau dîm yn mynd amdani oherwydd y safle maen nhw yn, wrth gwrs mae'r pwyntiau yn allweddol i'r ddau dîm. Felly gan i weld sut maen nhw yn mynd i ddechrau gêm. Ydyn nhw'n mynd amdani? Fydd hi'n gystadleuaeth, fydd hi'n frwythyr, ti'n gwybod pam oherwydd yn y moda. Mae'r bel mynd i fod yn llithrig, mae'r cyffyrddiau cyntaf yna, mae'n gorfod bod yn berffaith. Os da'n dod o'r wrth bobl, mae'r ail bas y cyffyrddiad yn mynd i fod yn dacl. So ti isio curo hynna. Hwlffordd, yr ymwelwyr, sy'n trio ymosod yn y munud cyntaf. Chi'n gweld Steve Fisher ar ei draed ac yn ei short ar gweitha'r tywydd. Dwi'n meddwl mae'n gwneud yn anferthol o dda ar ôl newidiadau mewn ystod y tymor. Yr haf oherwydd coligation yn gadael. Mae'n anodd i gymryd osod o sgidiau fel Sir Alex Ferguson enghraifft yn lefel gwahanol wrth gwrs, ond am gollad o ddod nhw byth i repleisio fo i ddeud y gwir. Felly beth dwi'n dweud yn fan hyn ydy, dechrau da i Steve, 16 y chwaraewyr allan, y cyllid yn aneru, felly mae'r Sam yn y chwaraewyr wedi dod i fewn ddim mor dda, felly mae'n gwneud yn dda, cadw nhw i fyny ydy'r prif uchelgais iddyn nhw i'r Bala tymor hyn. Ie wir, mae yna newidiadau mawr wedi bod yn y Bala. Rhwng tymor diwethaf tymor yma. A ti'n edrych ar y llawer allan o Hwlffordd, tan gyflawni, ddim wedi cael tîm cyson y chwaraewyr gorau, Tony Pennock, ond di record oddi cartra nhw ddim yn gret, na ni curo 1 mewn 8. Na, ddech chi'n sôn, cyn y gig gynta, ynglyn â diffyg goliau y Bala, Malcolm, ond un o'r problema ar y llaw arall i Hwlffordd ar ôl bod mor dda'n amddiffynol tymor diwetha. Tymor yma, dim ond Llanelli a'r Flint, sef y ddau dîm yn aill ochr a'r llall yn y tabl, sydd wedi ildio mwy o goliau na'r Adar Gleision yn y gyngrair. Ia, 34 o goliau wedi ildio, ond ti'n edrych wedyn, mewn 17 gêm, mynd ar cyfartaledd o 2 gol y gêm. Ia, nhw o record gorau fel ti'n dweud, 9 gol na rhywbeth nad nhw ildio tymor diwetha, ond edrych ydi, Sac Jones, y golwr, di mynd, Jacob Owen, Saint Newydd, Harry John, di mynd. Ti'n edrych ar Lee Jenkins, captain ar Cas Newydd ar y funud. Felly mae amddiffyn bron i gyd wedi mynd. A felly mae Tony Pennock di ffeindio'n anodd i ail-adeiladu a cael y cysondeb yma efo'r 3 yn y cefn. Shepherd yn ôl yn y tîm. Rhaid bas allan. Croesiad, llawer hi agos i Joel Torrance ar hynny. Joel Torrance. Cadw 6 llechen lan mewn 19 gêm tymor yma. A dim ond Zach Jones, oedd Malcolm yn sôn amdano fo fanna, bod yr unig golwr yn y gyngrair nath gadw mwy o lechi glân na Joel Torrance tymor diwetha. Felly mae o'n chwaraewr holl bwysig i'r tîm cartra rhwng y pist. Ia, tempo gwych i ddechrau'r gêm yma, na ddeud hynny, y ddau dîm yn taflu'r bedd mynd yn uniongyrchol. Dwi'n dall pam, oherwydd y glaw sydd wedi bod lawr ar y cae yma trwy dydd. Yn sicr, dyna pam maen nhw'n neud hynny. Ond sa'r un o'r ddau dîm di setlo. Da ni'n gwybod da ni mewn 4 gêm, ond dwi'n licio y tempo ar ddechrau gêm, bod ti'n i'w fler bach. Hwlffordd yn dechrau noson yn y ddau wylod yn safleoedd y cwymp, fel oedden ni'n sôn. Fe alla pwynt heno, fod yn ddigon i'w codi nhw uwch ben y Flint i'r degfed safle, ond Bala'n trio mosod rwan hanner cyflau Higgins. Ond oedd o'n methu sortio'i draed allan cweith i ddigon sydyn. Wow, 1 yn erbyn 1, doedd. 1 yn erbyn 1, Pêl slac i ffwr gan Hwlffordd. Gael Higgins yn 1 yn erbyn 1, just methu mynd heibio i 1. Just, neud o'n gyflymach. Just i bach rhy araf. Ac dwi'n meddwl, a Brwse, nath ddod i fewn i ddwy'n y bel wrth o fo. Un o'r chwaraewyr sydd wedi chwarae bob eiliad i'r Hwlffordd tymor yma. Chwaraewr sgoriodd ar y maes yma tymor diwetha. Yn enillodd Hwlffordd yma 2-0 yn mis Hydref 2024. Mae'n cardyn melyn yn dod i rywun ar y faint gyfol fan hyn. Un o aelodau. Mae'n cyfala, y Bala, hyd yn oed sy'n gweld cardyn melyn, ddim yn siŵr pwy eto. Ryan Valentine. Ie, fo sydd eistedd lawr. Tu ôl i Steve Fisher. Ar y naughty step fel fos nhw'n deud yn Saesneg. Wel, ar ôl cael cardyn melyn, ti'n feddwl. Greg Walters. Un arall sydd wedi bod allan o'r tîm yn ddiweddar. A un o'r chwaraewyr mwyaf profiadol nhw a chwaraewyr gorau nhw. Mae bo agorodd y sgorio yn y gêm gyfatebol
rhwng y tîm yma chydig isod yn ôl. Hwlffordd yn illad honno. Wedi Hwlffordd heb golli yn ebyn y Bala. Yn y 5 gêm dwytha ers dechrau tymor 2024-25. Just isio edrych yn heno am i fi bach o safon gyda rhywun. Just bod yn ddewr i fel mae'n neud fan hyn, cymryd cyffyrddio bach ychwanegol, cadw'r meddiant, cadw'r bel, wedyn rheoli'r gêm. Dyn yn taro'r bel yn ôl at ei golwr. Joel Torrance. Byddiad digon di-gyfeiriad ymlaen. Dwi'n o'r meddiant i Hwlffordd am eiliad. Mae'r dyn yma digwydd, mae wedi i dechrau i fi yn trio cael un y ddau, ti'n disgwyl eitha Ffrancwr, dwi'n meddwl, ydi o, ia? Ti'n meddwl, i gefndir o, ti'n meddwl, oce, mae o'n mynd i trio gafel yn y bel, cymryd i'w gyffyrddiad bach, cadw'r meddiant, pasio yn gywir. Ie, amddiffyn o'r canol ydi, ond mae o hefyd yn gallu chwarae yng nghanol y cae. Lle fel oedd Malcolm yn awgrymu, mae o'n gallu bod yn dylanwadol allan ar y cae yna. Tafod hir. Yr ail bel yn disgyn i Shepherd. Yr arian byw ochr o'r canol cae, sy'n nôl yn y tîm i Hwlffordd heno. Yn croesiad yn y pen draw, yn llawer hi agos i'r golwr. Ie, pan ma'n i'n deud hynny amdan y dyn yr i-4 ma digbi i y Bala, bod yr unig un ar y cae mewn 7 munud sy'n cymryd mwy neu un cyffyrddiad ar y bel. Mae'n cymryd 2, mae'n cymryd 3, mae'n cymryd 4 a pasio'n gywir. Bel yn adlamu ymlaen, at draed Luke Rees. A mae rhaid, pan John Owen yn mynd i giro lot o'r peli mewn yr awyr os dyn nhw'n mynd yn unigrychol. Ti'n edrych wedyn ar Higgins, ti'n edrych ar Tarasenko yn dod i fewn o'r esgyll yn agosach iddo fo. I neu siŵr bod nhw'n codi'r briwsion i fyny. A Brwsi. As fach ti mewn ganddo fo. Shepherd yn gadael i'r bel, redeg heibio iddo fo. At Macwyr Emitid, dyma fo unwaith eto. Rhifin ar 10 Hwlffordd. Bel yn ôl at y Brwsi. Croesiad y Brwsi tro yma. A mi geith yr ymwelwyr gig gornel. Ti'n meddwl, mae'n chwarae fel wing-back fel da ni gael fo ar y chwith lawr ochr ma. Dwi wrth y modd pan dwi'n wylio fo, herwydd mae o'n cael argraff yna fi. Mae o'n llawn egni lawr y chwith. Ti'n gwybod beth? Un o'r chwaraewyr na fydech chi dibynnu ar. A fel rheolwr, ti angen chwaraewyr fel ar y cae. I gornel gyntaf noson. Ar ôl 8 munud. Hawkins sy'n ei chymryd i. Cic fer. Derbyn y bel yn ôl. Croesiad. Llawer dyfnach gan Hawkins tro yma. Alan delio efo'r bygythiad serch hynny. Os na gyfle'r tîm cartra dorri rwan. Mae'n mynd i gael ei Jonathan Burke yn hwyr. Torri'r draws yn nes i jyst weld oedd o ddim yn mynd i stopio'r ediad. Oedd y breaks ddim ar, oedd o'n gwybod beth o'n neud. Ia Nathan Burke ar ôl. Colli'r bel yn y lle cynta. Oedd am sicrhau nad oedd Hwlffordd yn cael cyfle i wneud unrhyw beth efo'r meddiant. So wedi medru bod y waith, ond dwi'n meddwl nad yr ymysodwr. Neu'r chwaraewr ni erbyn o fyna jyst reidio'r dacl os ti'n licio gweld ti'n dod i fewn. Chydig yn lwcus i beidio weld Cerdyn Melyn y fanna, Ella Malcolm? O, no ni. Nath rei, Cerdyn Melyn i'r rai Valentine yn llai. Mi fydd ein gicrydd i'r ymwelwyr. Dan Hawkins sy'n paratoi grymanu'r bel teg at gwrs cosfi'r Bala. Ed am ddiffynol yn Will Bell. Cyfle arall i Hawkins. Torrance, methu dal i afal ar y bel. Ond oherwydd, oedd Iori Humphreys wedi taro mewn iddo fod hynny. Ie, mae ni, y croesiad dod i fewn. 2 waith mae'n digwydd wan. Torrance yn y gol. Ti'n gwybod beth? Mae'n bel, mae'n ei gwadd. A Moons yn dod i fewn. Gol gynta'r noson wedi cael ei sgorio yn uwch gyngrair Cymru. Ac Adam Davies sydd wedi rhwydo'r gol honno i Gaernarfon yn erbyn y Flint yn Llandudno. A fydd gen Hwlffordd i ddordeb yn y gol honno, fel o'n i dweud, y Flint
yn gyfartal ar bwyntiau efo Hwlffordd, ond uwch I Penno yn y tabl ar wahanaeth goliau. Gori Humphreys dal I lawr. Ni'n darodd o mewn, fel o'n i'n deud, yn eitha calad I Joel Torrance. Ond mae'r golwr, dio ddim gwaith. Ar yr llaw arall. Humphreys angan triniaeth. Mae'n weld yn chydig o well. Rwan, chi'n gweld y tabl. A dyna ni, fel mae pethau'n sefyll, a mae'n ffordd bell I fynd, wrth gwrs. Ond fel mae pethau'n sefyll, mae Hwlffordd yn codi allan o'r 2 isa am heno. Os fydd y sgoria ym mhob gêm yn aros yr un fath. Ia, mae'n Caernarfon dim di ennill mewn 3 gêm. Dyna mae nhw di syrthio i'r 4 safle, lle mae nhw angen buddugoliaeth hefyd. Gori Humphreys yn ôl ar ei draed. Dyna'n adlu'n drwm, a fydd rhaid efo ymadael am y tro. Felly Hwlffordd, mae'n efo 10 dyn ar y cae wrth I Joel Torrance ail ddechrau'r chwarae. Am yn bron a dwy'n y meddiant. Gen I Tarasenko I dwy'n I nôl yng nghanol y cae. Higgins. Eibay Watts ac yn llwyddo gael y coesiad I mewn. Bale yn tasgu mlaen at Tarasenko. Burke efo fo. Coesiad. Fan o'r ben Ricky Watts. Peniad am ddiffynol. Cyrraedd Walters. Walters unwaith eto. Llan at Humphreys, sydd wedi dychwelyd I Faes Tegid. Ia, ni licio'r symudiad na gan, a nath o gyd dechrau cael Jonathan Burke yn cymryd i'w 3-4, a wedyn yn pyncio'r bel na ar y llawr ma. Dwad y Higgins, mynd heibio I ddyn, coesau i'r posib bella. Nath o wneud hyn rhy hawdd yn do, yn erbyn Watts, Ricky Watts. Oce, gwiriad mynd o ddiwrth chwaraewyr y Bala, ond chwarae da. Tafod hir. Glanio yng nghwrs cosbi'r Bala. Ond yn cael ei chlirio. Geith yr Adar Gleision gyfle arall. Rhys y capten yn gadael y bel. I Greg Walters. Dafod o ar draws at Abruzzi tro ma. Abruzzi. Dyfa o barhau ond yna 2 Rhys Gwyn o'i gwmpas o. Bala'n clirio. Higgins yn sydyn unwaith eto heibio I Watts. Coesiad isel tro ma. A bron I John Owen gael blaen I droed ati. Dihangfa I Hwlffordd. Ia, go iawn, ac ti'n edrych ar faint o gyflymdra. Watts wedi cael ei rybuddio mwy nag unwaith yn barod gan Higgins lawr ar asgell de. Mae gyflymdra fo'n ormod, paid yn mynd mewn ras efo fo. Mae'r croesiad, mae'n trio tynnu nôl at Johnny Owen. Mae Johnny Owen just I oedi hanner ffordd trwy ymroddiad I wrediad yma. Edrych at, mae'n just I oedi, sa wedi cadw ymlaen efo rhediad o'r cychwyn, sa wedi cyrraedd yna'r gyntaf a cael blaen I droed iddi. Liam Higgins. Un o ddim ond 3 yn hym y Bala heno sydd wedi sgorio y tymor yma. John Owen, gwelwch chi ar y sgrin y fanna, dyn o'r lleill. Prif sgoriwr y Bala, Hussein Mehaseb yn dechrau'r fainc heno. Yr eithdiwr, yn yma 8 gol tymor yma, ond yw heb rwydos Davies. A dwi jyst yn meddwl, a fysa Steve Fisher wedi deud hyn wrth nhw cyn y gêm. Ei, gwladwch, da ni'n mynd I syrthio os na da chi yn gael o'n eich meddylfryd o'r cae ymarfer I sgorio goliau. So mae'n rhaid chdi gael o, mae'n rhaid chdi gael delwedd yn dy ben cyn mynd ar y cae, dwi'n sgorio heno, a sut dwi'n sgorio. Mae'n rhaid chdi feddwl dwi am sgorio. Dim jyst fel blaenwr, chwaraewyr ganol cae, chwaraewyr lawr yr esgill. Mae'n rhaid nhw feddwl fel yna. Hawkins ymlaen yn obeithiol, hwnna ddigon diniwed. Harry Franklin wedi agor y sgorio yn y gêm rhwng Cey Conna a Bai Colwyn. Cey Conna a rediad da, Malcolm. Wel, ti'n edrych ar 9 gêm gyngrair heb golli gan ringo I 3 uchaf yn y tabl gyda gêm wrth gefn hefyd. A os ydyn nhw'n curo'r 2 gêm uwch gefn, maen nhw agosach beth di'r Saint Newid. Nhw di tîm gorau dwi'n weld tymor hyn. Abruzzi ar draws y cae, bas fach tu mewn at Shepherd! Disgwyl gwell. Ymdrech gyntaf nos ar y targed ond oedd hi'n hawdd I Joel Torrance. Dwi'n gwybod, mae'n dod allan am dipyn, ond coelio fi, mae dyn yma'n safonol, a mae hon yn gyfla hanner efo. Mae'n gwybod, mae Sean, mae'r hwnna. Mae di tynnu lygad o'r wrthi,
cyn fo wneud y cysylltiad cywir efo'r pŵer a'r cywirder, edrych am ar ei draws wedi bod codi ben reit ar y eiliad dwytha pan mae angen neud hynna. Mae'n gwybod lle beth sy'n reit i chwipiau efo droed dde i'r gorau bella draws y golwr. Corey Shepherd, yn gwybod bod o'n chwaraewr dylanwadol yng nghanol y cae, ond mae di ffindio i sgidio sgorio tymor yma hefyd. Cyn tymor yma, dim ond 4 gwaith oedd i sgorio, ond dros 100 o gema yn uwch gyngrair Cymru. Eisoes wedi rhwydo 4 gwaith yn ystod 2025-26. 2 gol yn ei 2 gem ola, ond oedd yr ergyd yna ddim y gora ganddo fo. Chwaraewr o safon. Nes i ddweud ar ddechrau'r gem, un o chwaraewyr gora, pan mae o ar ei ora yn y gyngraid. So wedi mynd i pen y bont yn yr ha. Mae Hwlffordd yn eisiau o fynd, yn dangos faint maen nhw angen o hynna. Dwi'n gwybod oedd Hwlffordd wedi chwarae'n Ewrop, mae'n wedi gadw fo hynna, ond yn sicr oedd pen y bont yn meddwl bod nhw wedi gael o. Dyna faint mae y gyngrair yma yn meddwl ohono fo, a un o pen y bont un o'r tîmau cryfa yn y gyngrair. Corey Shepherd yn ôl yn y tîm heno, yn absennol, fewn y tos dwytha. Covid mewn nhw. A cyn hynny, oedd wedi chwarae pob munud yn y gyngrair tymor yma, sy'n dangos chwaraewr mor allweddol ydi o i'r Adar Gleision. Mae gan yr ymwelwyr, gei crydd fan hyn. Cyfle i roi Cwrt Cosby, y tîm cartra dan warchau. Hawkins, o'r geic ddofn. Peniad gan Lewis Hall. Mae'r bala'n clirio. Steve Fisher a Ryan Valentine, dain nhw yn reolwr, is-reolwr, dain nhw'n amddiffynwyr, cadar, crydd, styfnig, fedra i'n deud budur, ond yn sicr, ond nhw'n gadael i troed i fewn ar y dega. Amddiffynwyr nhw'n dangos mwy o'r agwedd penderfynol na. Dyna, ti'n gwybod edrych ar chwaraewyr, a edrych sut ydy i ddatblygu nhw. Mae'n ddatblygu nhw oherwydd mae gynnu nhw gallu, mae gynnu nhw hyn, mae gynnu nhw agweddi lle dwi'n ticio bob un bocs, a wedyn ti fel, fedra fi cael y meddylfryd cryf cymeriadol yma i fewn iddyn nhw, i neud siŵr bod nhw'n amddiffynwyr sydd ddim yn licio wdio goliau. Chwarae tot gan yr ymwelwyr, y bel allan at Macwyr Amiti. Shepherd yn ei gynnyrthwyo fo. Croesia dofn yma'n ergyd troma. Ond heibio'r nod. Ond hwnna'n symudiad addawol gan yr ymwelwyr. Iori Humphreys gafodd yr ergyd i mewn yn y pen draw. A ti'n gwybod be, dwi'n licio mae'n defnyddio ddychymig, a so mae'n di fynd efo tu allan i'w droed de. So mae'n cyfeirio hon, so yn gol o mis, fysa, neu ella'r tymor, edrych o hwnna i'r gornel bella na. Gret o syniad. Just methu cynnyrchu hi'n diwad. So mae'n sgil anodd, mae'n dechneg, oedd mae'n bell, oedd techneg gwych erfyn nath a gadw i lawr, oedd i ar y foli ganddo fo, just methu, just cael digon o tu allan i droed i grymannu mewn i gornel. Sôn am ei dechneg o Malcolm. Iori Humphreys yn athletwr am ryddaw. Pêl-droediwr da fel da ni'n gwybod. Hefyd yn chwaraewr criced o fri. Redwr traws gwlad da iawn a wedi chwarae rygbi i dîm Academy y Scarlets. Da ni'n gwybod yr chwaraewr pêl-droed talentog Malcolm. A rai fi ddeud, swn i jyst i licio bod yn dda mewn unrhyw chwaraeon. Di siwr bo, come on. Heb sôn am bod yn dda mewn 4 camp. Come on, ti'n rhedag? Ti'n rhedag dda? Oce, mae David y frawd yn curo chdi fyd. Ia, ni'n amas a chi'n sôn am hynny, Malcolm. Nes i chwarae pêl-droed i dîm Ysgol Brynrefal, wrth gwrs. Ail dîm. Fel chi, felly? Ysgol Brynrefal, ysgol gorau byd. Yr unig bes gan Malcolm Allen y fi'n gyffredin o ran yn sgilia ar y cae pêl-droed. Mae'n un sicr. Mae gêm fyw gan sgorio ar lein fori hefyd. Cambrian United yn erbyn y Bari. Rownd gynderfynol, cwpan y gyngrair Nathaniel MG. Tîm ar frig. Cyngrair y de. Yn wynebu y Bari. Honno o 5 o gloch ymlaen ar lein fori. A Brwsi. Cyrraedd llinell hanner. Mae Hwlffordd yn dechrau ffeindio'i ffordd. Maen nhw'n dechrau cael 4-5 pas yn olynol i'w chwaraewyr wan. Bala di just i disgyn off
y cyflymdra'r gêm, y pes y gêm, sy'n fi ddeud. Cic hir y Bale yn adlamu ymlaen. Bale yn ôl at Torrens. Mae'n ymddangos bod y ddau dîm wedi setlo bellach. Malcolm, a ydy'r ffaith bod y tywydd wedi gwella rhywfaint yma yn y Bala yn cynorthwyo o ran hynny. Yndi mae ond efo pwysigrwydd y gêm, oedd hi'n mynd i fod yn helter-skelter fel gêm ar ddechrau 20 munud yma, lle oedd y ddau dîm yn uniongyrchol ar adegau. Rwan, ar ôl cael, mae un siap yn trin y cefn, Tony Pennock yn un efo'r trin y cefn, a 5 draws ganol cae, 2 flaenwr, a wedyn mae'r Bala chwarae, mae 4 yn y cefn, felly ti'n edrych ar setlo i mewn i siap, a dwi'n meddwl mae Hwlffordd yn cadw a rheoli, fatha manager gêm lot gwell ar ôl yr 20 munud cyntaf yma rwan. Ethan Burke, captain y Bala, yn cael ei droed i mewn a hefyd yn rhwystro'r Bale rhag mynd allan at gig gornel. Mi fydd hi'n dafliad i'r ymwelwyr reit lawr wrth y lle mewn cornel. Shepard yn cymryd y tafliad hwnnw'n sydyn, canfod Amon. Bala'n clirio mor bell a Macwyr am Iti. Walters yn troi ag yn tanio. Wel, yn syniad da, mi nath o ddal yr ergyd yn lan. A fe gafodd ei rhwystro. Ie, ti'n edrych efo Walters, ti'n edrych efo Shepard, ti'n edrych efo Amon. Edrych ar gwiriad, ond maen nhw'n edrych mwy positif. Mae'r agwedd yn eu penna nhw rwan yn y fydau sgorio. Mae'r hyder, dwi'n gweld yr hyder, dwi'n teimlo fo ymlaen i beth dwi'n weld. Walters i hun sy'n cymryd y tafliad tuag at Amon. Ac o ddim byd. Dryswch yn y cefn gan y Bala yn cyflwyno cig gornel i Hwlffordd. A fi fel chwaraewr rwan, Amon yn cyrraedd yn ôl fan hyn i'r postyn pella. Mae o'n gwybod wan, mae'n amheuaeth o gwmpas y lle i'r Bala. Camgymeriad yma na cymysgiad pwy yn gweidi. A Bel yn gorau trio clirio i'n hawddach na hynny, mae di ildio cig gornel, felly gan ei weld beth ddigwydd o hon. Hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Cymru mantais rwan ydy y peth pan ti'n gael o'r gêm, mewn gêm fel hon i Hwlffordd. A Brwsi, crymanu'r Bale i mewn, teg at y postyn cefn. A godi'r digby nath i allan, felly fydd hi'n gig gornel arall i'r Adar Gleision. Sgoti'r ar y postyn bella, ond digby ddim yn gwybod llawar amdani fan hyn, nath i just dar fo ar ochr i Benglin. Hwlffordd yn ffansio ei hunan yn y cyfnod yma o'r gêm. Dan Hawkins sy'n paratoi gymryd y gic troma ar ei droed dde. Gat y post yn agosad troma. Nweth eto rhywfaint o ddryswch. Ond dyna olygodd bod Torrens methu dal i afal ar y Bale nôl i mewn. Peniad rhydd i Dylan Rhys, ond heiber postyn athi. Ie, ti'n iawn Rhys oedd o, ac oedd o beniad rhydd, oedd gymaint o le o'i gwmpas o. Maen nhw'n chwilio am gicor spotyn yma hyn, maen nhw wrthio, gan i weld. Os na ar Greg Walters, na goes. Os na hwnna Tony Chris, na, dim digon. Ma'n Dylan Rhys, na, dim digon a ryw syrthion dramatic. Ni'n eisiau gweld hynny yn i'w chwilio'r Cymru. Da ni weld o digon ar y teledu, da ni yma. Ie, felly dim ond cig gol fydd hi. Torrens, taro Bale yn hir. Peniad Walters allan ar ei fen. Ti'n gwybod fe, na ddeud un beth, a nhw'n y lle cresa ar y cae na, yn rhedeg o gwmpas, na ddeud hynny. Dylad hir gan Dyn. Bale yn ôl at Harry Dyn. Burke i gapten o mynd yn ei ffordd o braidd. Sean Cronin wedi rhoi Llanelli ar y blaen. Y tîm ar y gwylod. Ar y blaen, yn erbyn Met Caerdydd yn y brif ddinas. So hwnna'n sioc, oes a. Dwi'n meddwl na 1 pwynt bod Llanelli wedi giro yn yr 8 gêm ddwytha. Na ni. Mi o Llanelli 8 pwynt y tu ôl i Hwlffordd ar y gwylod ar ddechrau. Yn osom, maen nhw bellach 5 pwynt tu ôl i'r Flint fel o'r bydda'n sefyll. Y Met Caerdydd, ar ôl bod ar rediad mor dda gan anelu am y 6 ucha na. A fel mae'n sefyll, yn y 7fed safle. Wel, na ni'n yn het ar y lein rwan de, a dweud fydd un o'r 2 dîm yma yn cyrraedd y 6 ucha. Tymor yma. Mae rhywun yn teimlo
A cadw ei lle yn y gyngrair. Ymdrech o bell! Anhygoel! Anhygoel gan Corey Shepherd! Ar yr hanner foli o hanner ffordd, Shepherd wedi gweld Torrance oddi ar ei linell, a fe darodd o honna'n berffaith, a nid am y tro cynta ni yrfa, Corey Shepherd yn gwneud yr annisgwl ac yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Ti'n gwybod be, dwi'n mynd deud y byd, mae'n just gwyliwch chi eto. Mae hon y gol a hanner. Byth gofiadwy iddo fo i Hwlffordd. Cofiwch y gol o'na, 5 o ragfyr yn y Bala gan Corey Shepherd. Ia, o'n i'n meddwl i fi'n un, nes i weld bod y gol o'r wrth i llinell gol. Nes i fel, ydo am, ydo mynd. Mae wedi ac am gol. Go iawn o'r safon ucha. Da ni wedi bod yn sôn amdano fo. Ansawdd o'r lefel ucha. Ac o'r eiliad a dawodd y bel i droed o. Oedd pawb o amgylch Faes Tegid yn gwybod bod hwnna'n mynd i mewn. A Corey Shepherd, mi enillodd o gol y tymor rei blynyddoedd yn ôl, am rwydo y fergi debyg iawn i honna o bellafoedd byd, pan oedd yn arfer chwarae i Cambrian. A mae di ail wneud y tric unwaith eto heno, 50 wedi mynd, a mae Hwlffordd ar y blaen. Mae gon anodd i ni doenwaith. Ond dydy o ddim yn synnu chdi chwaith oherwydd y chwaraewr a'r talent sy'n ganddo fo. Dyna ni, danio pethau ar noson lyd ar lan Lle'n Tegid. O, hwnna'n dipyn o gol, Malcolm. Wel, sôn am y gol na, sgoriodd o hanner ffordd i Cambrian. Nath o rhywbeth tebyg hefyd i Hwlffordd yn ebyn y dre newydd cwflwyd ymhora yn ôl. Cymryd dipyn o dechneg yn ei peth fel na. Yn un ôl at hynny, achos mae Hwlffordd yn ei blaen eto fo. Brusi! Ar ymdrech ar y targed fi symudodd un yr awyr. Ond Joel Torrance yn troi'r bel dros y draws o ma. Ia, dwi'n disgwyl yn neud ar arbediad yma, na ddeud hynny, na ddod yn ôl o'n techneg, Corey Shepherd yn dipyn, ond un beth ar ei feddwl, pawb, a ti'n gweld yn amddiffyn eto, jyst yn syrthio, mae'n rhaid i rywun cymryd, mae'n rhaid i bel, fod yn agosau'r bel, gau y bel i lawr yma na, mae o ar y llinell Cwrs Cosby, so ti'n meddwl, mae'n di sgorio fan hyn, os na ti'n di gau o lawr, dydw ddim yn neud hynny, a blws i'n cael rhediad, a wedyn ergyd rhydd ar y bel. Blws i'n croesi tro ma. Bel yn tasgu ac yn cyrraedd Shepherd yn y pen draw. Oedd Corey Shepherd yn dal yr ergyd yna cweit mae'r lan. Ddim yn drosedd ganddo fo wedyn. A Bruce unwaith eto. Lletraws tro ma. Tuag at Walters. Walters yn gelfydd at Watts. Ail ymdrech. A go yna wiriad nagwydd. Heiber postyn ath yr ergyd gan Dylan Rhys. Ond yn sydyn, Malcolm a Hwlffordd yn rheoli'n llwyr. Wel, nes i ddeud cyn y gol do, oedden nhw wedi dechrau cael gafel ar y gêm, yr 20 munud a, ia, oce, mae hwn yn eitha chan lwcus, o na, mae'n rhyw 4-5 llath o'r gol, ond ia, ti'n iawn. A pan ti'n gyda chdi siarad o gêm, rhaid ti'n gwybod, Manchester sgorio goliau, maen nhw wedi gwneud maen nhw'n edrych fel dau, mae'n mor bwysig, mae'n rhaid i, mae'n amddiffynwyr a chwaraewyr ganol cae, Jonathan Berg yn wedig i fod yn gorfforol, cymeriadol, cryf wan, i wneud siŵr bod nhw ddim yn ildio un arall. Ac oedd ddiddorol ar ôl y gol anhygoel na gan Corey Shepherd yn sydyn iawn. Dyn ni gweld 2 ergyd arall yn dod mewn o tu allan i'r cwrt Cosby gan Hwlffordd. Ia, nôl ystyn yma i techneg o. Oce, pan nath o sgorio Cambrian blynyddoedd yn ôl, o'n un o'r ein nes i ddeud gol y tymor, i jyst i ddychymig o, ond hefyd y techneg iddo fo, oedd y bel ar y llawr ydy yna, oedd hon yn bownsio. A be nath oedd gadael y bel, yn lle bydd o'n cymryd y bel ar ei fyny, nath o ddisgwyl o bel oedd i lawr, felly oedd o'n medru lwpio yn hawddach. Erbyn yn techneg anodd, mae'r cywirdeb a'r pŵer wedyn i gyro'r gol yn anhygoel. Erbyn yr Hill sgoriodd o'r gol honno. Corey Shepherd, mae bellach wedi sgorio 2 mewn 4 gêm i Hwlffordd tymor yma. Oedd hi 5 yn y gyngrair yn ystod 2025-26. Wedi cyrraedd hanner awr ar Faes Tegid. Yn y sydyn, y tîm cartra
bron fel bod nhw'n edrych ar goll. Shell-shocked. O bosib ys ar gair Saesneg, mae'n siŵr bod hi hynny'n Gymraeg. Ond yn bendant, oedd y gol na gan Shepherd yn ddigon i syfrdanu unrhyw un. Mae fo unwaith eto yng nghanol y cae, Corey Shepherd. Bas ymlaen tro yma i Lwybr Hawkins. Torrance yn gyrraedd yna gynta. Mae yna'n lamu ymlaen ar ochr cwrs Cosby Hwlffordd. A ti'n gwybod fe? Clirio. Sori, torri'r daws. Eto meddwl, ond ti'n gwybod be, de? Pwy bynnag sydd wedi troi fyny i'r gêm yma i wylio, ni, a da ni'n ffodus iawn bod yma hefyd i wylio gol o'r safon yna. Fe iawn wan, oce. Oedd ar y bel, ti'n pasio on drwad, wedyn. Hwna hanner cyfla, just y pwysa, ddim yn berffaith tro hyn. Ac ar ôl hanner awr, mae'r Bala'n gwneud newid. A fel da chi'n gweld, Harry Dean, sydd wedi cael ei dyniodd ar y cae, ddim yn hapus am y peth, yn taflu gris ar y fainc. Felly mae'n amlwg na eilyddio tactegol ydy hwn. Dominic McGivern sydd ymlaen i gymryd lle Dean. Felly mae McGivern hefyd yn chwaraewr dipyn mwy ymysodol na Dean. Ymdrech gan am yn troma. Bydd rhaid i Joel Torrance ymestyn i gael ei ddwlat yna. Mae nath y golwr yn dda ar yr achlysur yma. Ddim eisiau cael ei embarrasio eto nag oedd. Torrance yn neud y dda fan'na, just i... Wel, nath o reid y gwadd i am hwn, chwarae teg, am hwn, just yn trio codi'r bel na dros di ben o, licio'r sgil, licio'r syniad. Hall i lawr yr asgell chwith yn croesi. Bel ymlaen at Higgins, Higgins yn trio tynnu'r bel i lawr. Burke o'i flaen, oedd o ddim yn cam sefyll, y croesiad teg at y postyn cefn. Mae'n gafodd Hall i ben ati, ond oedd i chydig rychel iddo fo. Tarasenko. Trio creu rhywbeth yn troi un ffordd o gynnar llall. Billington yna. Ni gynorthwyo fo, mi fydd hi'n dafliad i'r Bala. Ia, dwi'n meddwl oedd... Anni Dean yn hapus bod yn dod o ddiwrth y cae, mae'n dweud yn taflu gris i ffwrdd. Hon oedd y croesiad i'r postyn pella. Ar y funud mae'r Bala'n cael ei dal o dan y bel o'r croesiadau yma, yn lle bod nhw'n amseru rhediad yn well i redag i fewn efo rhediad, momentum codi wedyn penio. Mae nhw'n am barod, felly mae'n anoddach sgorio. Iori Humphreys i lawr unwaith eto, mae wedi derbyn triniaeth unwaith, yn barod heno. I'ch atgoffa chi os yma beth yn sefyll yn y tabl wrth Iori Humphreys derbyn triniaeth unwaith eto. Yn gol yna, gan Hwlffordd yn ei codi nhw. I fyny'r 9fed safleg yn sydyn iawn, dim ond pwynt tu ôl i'r Bala ma nhw, efo gêm wrth gefn. Ie, ti'n gweld ella y Hwlffordd, ti'n edrych ar ei gema nhw sydd ddod. Sa'n gynnu nhw gyfle ella i ennill i gema dwytha, ond sa'n nhw'n cyrraedd, sa'n nhw'n cyrraedd yn gyd 31 pwynt, ia, sa'n ddigon. Ond ti yn edrych ar gema sydd gan Bala, dwi'n meddwl, ydy gema nesaf nhw, Saint Newydd nhw, dwi'n siŵr. Ond ti'n edrych ar ei gema nhw, y 4 gêm sydd ganddyn nhw, 3 games gyda nhw ar ôl, fe nhw'n rhai anodd ofnadwy i feddwl bod nhw'n mynd i gyrraedd y 6 uchaf, dyn nhw ddim yn mynd i neud ti. Fel ydych chi'n gweld o tabl, y Hwlffordd yn sydyn, o fewn 3 pwynt o'r 7fed safle yna. Dim am bod nhw'n mynd i golli gema, dwi'n sôn am, am bod nhw ddim yn sgorio golau. Seb sgorio goliau, ti'n mynd i ennill gema. Y Bala, fel Malcolm yn deud yma yna, Saint Newydd ydy gêm nesa nhw, ond i honno ddim tan ddydd gwyl San Steffan, felly mae yna 2 wythnos o hoi gan y Bala ar ôl heno cyn y gêm nesa. Fel da chi'n gweld, mae'r dilyw wedi dychwelyd i'r Bala. A'r glaw yn disgyn yn arllwys i lawr unwaith eto wrth i'r tîm cartra ddod yn ei blaena. Yn dychol bell gan Billington. Yn bel allan am dafliad. Ie, dyn newid system dipyn bach rwan hefyd. Bala, yn mynd i 3 yn y cefn, mae'n chwarae mwy the wing-backs rwan. Ond yr ergyd, ddim yn mynd am y gol nag oedd, ond Sgoti'r yn neud siŵr bod hi'n cael ei gicio ac ildio'r cic gornel, ond ti'n cofio goliau nhw'n y byd Mets Cardydd, so dwi'n 2 gol dod o cic gornel. Mae'n tafliad maen nhw'n gael troma. Ie, ond cymryd mantis ti'n mond yn edrych ar y munud ffordd maen nhw'n mynd i sgorio. Croesiad isel yn adlamu ymlaen, ond yn ddigon diniwed yn y pen draw. Cicio gosod, tafliadau hir, maen nhw'n mynd i ella greu problemau, ond
Mae'n gweld llawer ar y funud. Be da ni wedi weld hyd yn hyn, yr tytolaeth o pan nhw'n mynd i chwarae gwmpas a rownd Hwlffordd i sgorio goliau. Wel, da ni wedi gweld o'r newid cynnar na. Mae Steve Fisher wedi wneud yn dod â Dominic McGivern ymlaen i gymryd lle. Harry Dean. Ond mae o'n sylweddoli rwan bod rhaid i'r Bala ymosod. Mae rhaid iddyn nhw drio sgorio goliau a cael rhywbeth allan o'r gêm a heno. Wel, ti'n chwarae byn tîm sy'n o dana chdi. A ti'n mynd y bwlch na. Ti'n cael 3 pwynt yma mewn, mae'n 7 pwynt. Ti'n mewn, cyn yr toriad yn y gyngrair. Ti'n mewn mas ar bwlch yna, neu lle cadw nhw uwch ben y 2 isa yna. Ond mae'r hediad ma'n mynd yn gweithygu. Mae'r rhaid nhw'n cael rhywbeth peidio colli di'r peth mwyaf iddyn nhw rwan ar ôl bod un gol i ddim ar ei holi. Ie, dim ond 1 o'i 9 gêm gyngrair diwethaf cyn heno. Y Bala wedi ennill. Mae'n 2 ni 15 gêm diwethaf bob cystadleuaeth. Felly mae o'n rediad difrifol i dîm Steve Fisher ar ôl iddyn nhw ddechrau'r tymor yn eitha ddawol. Efo Steve Fisher ar ei draed. Digon iddo fo feddwl amdano fo. Do'n ni wrth y modd faint o onast oedd y cyd y gêm. Yn deud fel mai, a fel mai di bod. Ti'n bod, pan ti'n... A dwi'n mynd esgu sortio yma erwydd mae'n wir. Pan mae'r cyllid wedi mynd hannar fi oedd ar blwyddyn dwytha, a'n 16 o newidiadau yn gadael, 14-15 dod i mewn. Ti'n gwrdo ailadeiladu. Wrth wneud hynny efo chwaraewyr dim mor safonol, dim diffyg parch iddyn nhw, ond dyna be mae Bala tymor hyn. Felly, uchelgeisio ni fi o ddechrau'r tymor, nes i ddeud bod nhw'n un o ffefrynnau yn lawr, nes i ddeud, iawn, na ni edrych cadw ddechrau da, ond wedyn ar ôl hynny, y 9 gêm dwytha yma, ond 1 buddugoliaeth. A mae'n habits curo gema, mae'n habits i golli gema, a mae'n anoddach i ddod allan o hynny. Taliad Rhys. Fel yn ôl at gapten Hwlffordd. Owen yn tynnu'r bel i lawr yng nghanol y cae. Higgins. Colli'r bel i Shepherd. Shepherd yn gwythio i flaen, Erwal flaen, oedd fod dorri tu mewn ar ochr y gwrs Cosby. Ond angosod ormod o'r bel i amddiffyn y Bala yn y pen draw. Ia, oedd wedi arafu i rediad tro, felly oedd amddiffyn wedi dod trol i bel yn ôl. Ond oedd nhw'n llawer o'r tryna chwaith. Sa fi wedi trio cael yr ongl ar ei droed efo, i ti chwarae 1-2. Hawkins ymlaen, oedd am yn cam sefyll tro yma. Mae ergyd o heibio'r post i beth bynnag. Ia, ni jyst meddwl efo Corey Shepherd efo'r hediad ma lawr o'r asgell chwith ma. Unwaith mae'n torri fewn ar ei droed mae o isio am hwnnw yn agosach iddo chwarae 1-2. 1-2 tha wal, a wedyn mae o'n fewn eto ar y gof. Corey Shepherd. Bydd yn amlwg iawn, yn deg deud hynny, yn ystod yr hanner cyntaf yma. Fel fysa unrhyw un sy'n sgorio hanner ffordd i fod yn deg, ond mae wedi cyfrannu dipyn mwy na hynny at y gêm hyd yma. Yr arian byw o chwaraewr canol cae. Dim ond 1 gol sydd yn ni. Bala'n trio taro nôl. Hall. Dyfal barhau. Dianc wedi'r osgotio. Croesa'n isel! Lawr y corridor ansicrwydd reit ar draws wyneb y gol. A cyffyrddiad lleiad angan. Ond nath hwnnw ddim dwad. O, ti'n gwybod be, rhedeg gorau'r gêm i lawr asgell chwith gan Hall. Ac y croesiad yn nod gwell. Mae hwn yn gret o groesiau. Mae'n wad i unrhyw ymosodwr ddod ar ei draws ac ar ei gyffyrddiad lleia arni a sy'n hedfan mewn i gol erwydd mae'n so agos. Ia, corridor ansicrwydd ti'n deud ydi o. Mae'n bendant hynny. Oherwydd mae'r golwr i'm yn gwybod i ddod te beidio. Mae'r amddiffynwyr yn gwynebu i gol. Dyn nhw'n eisiau cyffyrddiad arni. Felly, 1 ymosodwr yna i ni ti fewn. Bas ymlaen tro yma. Dim mor gywir. Lewis Hall, sydd wedi chwarae bob gêm tymor y Mae'r Bala ers iddo fo ymuno o Russell Olympic dros yr ha. Mae adlewyrchu beth ni'n sôn yn gynharach am y newidiadau lu sydd wedi bod o ran personel yn y Bala dros yr ha. Mae o'n un o 7 o chwaraewyr sy'n chwarae'r Bala heno, o ddim yn aelod o'r garfan tymor dwytha. Gadl y bel, redeg allan am dafliad troma yn ôl yn ei dreian amddiffynol. Ni mewn i 5 munud olar hanner cynta.
Tafliad ddim yr un mwyaf cywir. Shepherd eto'n dwy'n y meddiant yng nghanol cae. Brwsi'n hir. Wel, Bell yn gadael yr bel, redeg allan am gigol. Nid Pêl-droed ydy'r unig gamp. Byddwch chi weld ar S4C ar hyn o bryd. Pencampwriaeth dartia y byd. Cael ei chynnal ar hyn o bryd hefyd. A fyddwch chi weld y dartia'n hedfan yn fyw ar S4C o 5 munud wedi 10 nos fori. Os fydden nhw mor gywir oedd Corey Shepherd enno. Fydden nhw'n iawn. Mi oedd hwnna'n bwlsau go iawn yn doedd. Go iawn. Chi'n fwy am y dartia, Malcolm? Wrth y modd. Dim y dda, fel arfer, ond wrth y modd. Mrs yn cyrra fi. Ia, gyda fi un lygad ydi yma. Ella bod ni'n neud pethau'n haws. Pas fach ti mewn gan Owen. Billington. Gollodd o'r meddiant. Bell yn eill y bel yn ôl am eiliad. Go iawn, Ron. Just yn sydyn iawn, mae rhaid fi ddyn nhw dych chi herwydd llygad de fi sy'n ddall, a dwi yn taflu dat efo braich dde. Felly, si a di wneud hynna iawn, efo patch dos dy lygad, yr un braich ti'n taflu dat efo. Na, mae Bell yn hwyr, ond dim wyna, dim yn gadw melyn. I grydd i Hwlffordd felly. Luke Rees wedi dod yn hell allan o'i gwrs Cosby, daro'r bel yn lletraws. Shepherd yn codi'r bel ymlaen tuag at Walters, gwthiad gan hwnnw. A Nathan Burks ar hynny. Tybad os nath Corey Shepherd am eiliad y fanna wrth o wylio'r bel yn disgyn. Os nath o ystyried mynd am gol unwaith eto. Edrych ar y chwaraewyr. Ti dal ar golli Hwlffordd i ddigwyr, Owen Jones yn un, dydi. O'n cynnig rhywbeth gwahanol o fyd efo'r cyffyrddiadau sleig yn y mhob. Peniad am yn ymlaen. Shepherd ar ei hôl i. Gafodd o gyffyrddiad bach yn y pen draw. Bala yn dwy'n y meddiant yn ôl. Higgins yn gweithio'n galad yn amddiffynol. O le maen nhw wedi tawelu yr momentum, yr egni, y tempo o Hwlffordd gan ar ôl y gol. Pwysig bod nhw ddim yn ildio a mynd i mewn. Mond un gol ar ei hôl i, felly fydden nhw'n dal yn y gêm, dod allan am yr ail hanner. Ond fe rhaid nhw'n chwarae well na hyn wrth gwrs. Cyfle gorau nhw o'i Perygl Hall, croesi'r bel na. I fewn i'r cwrt chwech, neb yna i reit i fewn. Y gyfryn dros i ysgwydd. Yna'n cael ei droed i mewn. Ond Hwlffordd yn clirio. Mynydd o geclawr y cae. Am yn ar ei hôl i. Brwydro fo Digba. Yna o ddim troseddu. Am yn croesi. Tuag at Hawkins. A Hawkins yn ymestyn. Ond yn methu cael blaen i droed at y bel. Un arall, di chwarae bron bob un gêm flwyddyn yma Hawkins. Yn gwahanol safle. Ti'n gwybod beth ti'n cael mae wedi bod yn ddiwiog trwy'r hanner cyntaf yma. Mae o'n anlwcus o fanna si. Mae'r pwer ar y croesiad yn un da gan amwn, ond do'n ddim digon cyflym. Ti'n bod fel arfer, mae wedi rhagweld y croesiad y fewn i'r postyn pell yna. Just modfan neu ddwy arall sydd wedi cyrraedd hwnna. Hwlffordd? Hwna di y mantais pan ti'n yn gyflym. Just ac wedi gwneud y cam na i fyny i sgorio yn y postyn pella. Hwlffordd yn llawn heiddi bod ar y blaen mae rhywun yn teimlo, ond dyn nhw braidd yn siomedig wrth i ni gyrraedd hanner amser, na dim ond un gol ar y blaen maen nhw Malcolm. Wel, dyna rhaid chdi edrych ar. Ti'n gwybod mae'r Bala, ti'n gobeithio fydd y Bala yn dod allan yn y chwarter awr i gymryd cyntaf na chwilio am y gol i union i pethau yn yr ail hanner. Sa fi yn siomedig, sa fi yn tîm Hwlffordd, sa fi mwy o dda, oce, pam dyda ni ddim wedi bod yn ddigyfaddaw yn y penderfyniadau yn y trean ymosodol i sgorio 2 a 3 yn y hanner cyntaf yma. Cydwerydd swyddog, yn dangos na 3 munud fi yn ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Yn siŵr os ydi Tony Pennock yn cytuno fyny. Wel, oedd Humphreys lawr, doedd am dipyn gyda fo. Gan i dîm Hwlffordd,
Pennock eisiau mynd i mewn. Yn un gol i fyny. O leia. Sogiad Hawkins. Ond a Brwsi methu cadw'r bel ar dir y byw. Dan Hawkins efo'r traed sydyn. Nath o'n cweit gweithio tro yma. Oedd o'n sgil werth i weld. Walters o straffus tro yma. Mae'n sgil gwell pan ti'n cadw'r bel ar dir y chwarae. Ond dangos, be nad o ddeud, mae'n byd arall nad o'n dangos, ne? Be gynno fo, yn ei locar. Ti'n gwybod? Mae hefyd yn dangos hyder sydd o bosib yn rhywbeth sydd wedi bod ar y goll. Gan Hwlffordd yn gyffredinol ar adegau tymor yma. Hammond. Gryfach na Billington. Cyrraedd Hammond unwaith eto at macwyr y meeting hanol y cae. Walters. Colli'r meddiant. Tarasenko'n troi. Dyna bel yn lletraws. Bel yn dod yn ôl at Jacob Tarasenko mewn gadael y bel. Redeg allan am dafliad. Higgins. Trais ydyn gan y fo tro yma. Troi un ffordd o gynnar llall. Bas fach. Can fod yn nod. Mi oedd o'n syniad da. Dwi'n licio Higgins. Bas ymlaen wedyn. Dim yn gweithio. Sorry Meli, dwi'n licio Higgins. Dwi'n licio dyn yma. Mae gynno fo un neu ddau o dricia. Mae'n mynd i cyrraedd un. Mae gyfrym drafo, nath i weld i mynd i cyntaf mwy nag unwaith lawr asgell lle'n neu Watts. Ond, nath Pennock yn wych i swopio'r tactega dipyn bach i adael a brwsau yn ôl efo Higgins wedyn a gadael i Wicks fynd yn ôl i ganol cae. Watts, sorry di Wicks. O, mae'na bwniad yma mynd. Mae'na gardyn coch. O! Cardyn melyn ydi o'n wir. Mae'na bwniad yma'r hyn. Disfa ac Hammond oedd yn ffrio. A mae'r ddau yn gweld cerdyn melyn. Hammond methu credu'r peth. Mae Amwn yn dweud na slap oedd o, ond mae'r llimanwr dwi'n meddwl di weld o fwy. Yndi, na, dwi'n mynd i... Dyn yma mor lwcus yma'r hyn. Ni weld ti eto. Edrych fan, mae'n glir. Edrych mae'n cael... Mae'n dalo wedyn ar ôl. A fo, yli. Os sut yn y byd dydi honna ddim yn gerdyn coch. Ddo ddalo fo'r chwith a gyna fo'r dde. Cyfuniad bocsio bron a bod gan Nelson Digburn. Dim ond cerdyn melyn mae o'n weld. Ti'n sôn am chwaraewydd a rwystidigau ac yn bendant oedd hwnna'n waith na hynny. A dyna ni. Hanner amser. Ystyr Aaron Wyn Jones yn dod ar chwarae i ben. Rhywfaint o gecyd dal i fod wrth i'r tîm am adael. Dim ond un gol da ni wedi weld yn y glaw yma'r Faes Tegid oedd wedi werth i gweld. Ergyd ryfeddol gan Corey Shepherd ydy'r gwahaniaeth ar yr hanner. Da ni'n ôl mewn i chwarter awr efo'r ail gyfnod. Wel, am gol oedd honna gan Corey Shepherd. Hwlffordd ar y blaen o gol i ddim. Dyna batrwm y noson. Cynarfon ar y blaen o gol i ddim yn ebyn Flint. Llanelli'n ennill yn Met o gol i ddim. Cei Conan ennill hefyd yn ebyn Bai Colwyn o gol i ddim. Sôn am goliau. Dewch i ni edrych nôl nesaf a restr fer gol y mis. Gan bod ni wedi cyrraedd mis Rhagfyr. Goliau gore mis Tachwedd. Ac ar ôl i chi weld y goliau, gewch chi glywed pwy sydd wedi ennill. Mike Davies sydd wedi dewis. Cael ei chwipio i mewn, edrych am Nathan Wood a Clayton Green. Dim gobaith o gwbl eisiau Paniac yn y gol. Bradley yn dawnsio i beth 2-1 yn creu lle iddo fo'i hun. O, gwych! Gol hyfryd gan Sean Bradley. Hawkins cymanu'r bel teg at y postyn cefn, hannar cliriad a Shepherd! A roced gan Corey Shepherd yn canfod cornel ucharwyd. Peniad da gan Cronin ac ar y foli. Jack Norris sy'n sgorio
Foli hyfryd gan y gŵr ifanc. Dan Robert, cyffyrddiad gwych gan Robert, yr ergyd fflachio, heibio'r golwr a nythu yn gornel ucha'r hwyd. Y gig hir, at y cwr Cosby. David Evans dros i ysgwydd. A gŵr 41 oed, Lloelefa, bod wedi sgorio gol well yn ei yrfa. Gig hir y golwr. Flic ymlaen. Hilditch yn rheoli. Hilditch yn argydio! Gol wefreiddiol gan Tom Hilditch. Margetson. Gwyliau ni yn Owen. Mae o! O, dyna i chi. Chwech o gol gan Ieuan Owen. Camgymeriad yn y gefn a Jordan Davies. Davies! Jordan Davies! Fel allan mor bech Ibrahim. Pas lac ganddo fo. Cyfla i'r myfyrwyr dorri. Jasper Payne. Lawr y canol. Cymorth iddo fo! Gan Matchup! Enillydd gol y mis ar gyfer mis Tachwedd yw gol Sean Bradley i Gaernarfon yn erbyn Hwlffordd. Yn casglu'r bêl allan ar yr asgell mewn dawnsio i ffordd heibio i ddau amddiffynwr cyn cremannu'r bêl i'r gornel ucha. Gol wych arall gan Sean Bradley. Dyna ni felly, llongyfarchiadau i Sean Bradley. Diolch i Mike am ddewis. Ni sôn am Shepherd, clofem Sgorio i rein Cambrian United. Gêm fawr fori, cwrdd ar Bari. Rhwng gynderfynol, cwpan Nathaniel MG. Mae'n fyw am 5 o'r gloch. Reit, un lle sydd i ddechrau, yn dyfa, un gol sydd ynddi. Am gol, o'n i'n siarad cyn y gêm gyda Malcolm Allen, ni'n mynd, chwaraewr gorau ar y cae, Corey Shepherd. Mae wedi dangos i ni eto pan bod yn gystal chwaraewr. A gol y mis am mis Rhagfyr yw go iawn, come on, be da ni'n chwilio, be da ni'n sôn am, edrych a, mae di edrych de, cyn iddo gael y deg llad i ffwrdd, ti'n weld o godi i ben, y peth cyntaf i feddwl o, mae di edrych yma. A wedyn, beth sy'n bwysig i ddeitha bob adram yma, mae'r techneg yn wych, iawn, mae'r cywirder yn well, ond mae'n cymryd y bel ar ei lawr. Diolch yn cymryd pan mae'r bel yn bwnsio ar ei fyny, a wedyn, sa wedi codi gormod â ni. Mae'n cymryd ti, mae'r sgil, mae'r dychymig, mae'r syniad, mae bob dim ganddo fo yn ei fel, na i gymryd hon ar ei lawr, so mae'n mynd rheoli y foli yn well. Mae'n andros y gol, a sy'n cael ei sgorio yn unrhyw lefel, unrhyw gyngrair yn y byd yma, sy'n cael ei wylio drosodd a drosodd. A mae rai ni ddangos, a mae rai ni blwyddio a dathlu. Fi'n credu fydd criw gwefannau cymdeithasol sgorio'n hapus iawn, achos mi fydd pobl yn gwylio hon drosodd a throsodd, a mae fe'n dim ffliwc i hwnna gyda fe, mae fe'n chwaraewr sydd wedi gwneud mae wedi gwneud yn o'r blaen. Mae'n ffliwc. Mae dyn efo'r ansawdd o lefel uwch, a dyna pen nathon ni siarad amdano fo cyn y gêm. Mae'n chwaraewr safonol. Mae'n chwaraewr sydd ddim yn fod i chwarae yn Uwchraina Cymru. Dwi wedi deud nes blynyddoedd pan oedd yn ifanc, ond pan mae o yn chwarae, a pan mae ar ei ora, sa'n neb mynd i goffo. Ie, a angen i Hwlffordd fod yn ofalus, neu gwella safle nhw, bydd yna glybiau uwch i fyny o ran y gyngor yma yn edrych amdano fe, byddwch chi'n tybio. Pen y bont yn yr ar. Di ti brynu fo, cymryd o. Oedd Hwlffordd yn eisiau gadael fynd. Pam? Oherwydd mae'n chwaraewr. Ie, mae'n mor bwysig. Hwlffordd wedi cael cyfleoedd hefyd, o'n nhw ar ei fyny yn ystod y cyfnod yna. Oedden nhw'n, a gath amwn cyfle da, hwn oedd y cyfle cyn y gol, Corey Shepherd, lle gath o ddim gafel. Ie, hwnna'r iagos iddo fe. Co iawn, nes i'n sgorio. Nid so tellan ni cwrs Cosby, a fo'n sgorio hanner ei hun. Anyway, ond gath o, ergyd gan a brwsau wedyn, ond cyfle gan amwn i godi'r bel dros o honna'n un hawddach, dwi'n meddwl, hon i Hawkins bechod, oedd o ddim digon cyflym i gyrraedd y postyn pella yma, ond gwych gan amwn ar yr asgell dde tro yma, jyst y croesi i'r
Corridor eto, de. Da ni'n sôn amdano y corridor ansicrwydd. Mae di pobl yn dall be ydi o da. Mae o rhwng y golwr am ddiffynwyr yn gwynebu gol. Dyn nhw eisiau cyffwrdd y bel a di golwr im eisiau dod allan i nôl i. Dyna ydi'r corridor o'r bel yn y corridor. Chi'n cael y teimlad le fod yn fwy na gol i ddim. A dyle fod na gerdyn coch ar y diwedd hefyd? Same cwestiwn. Gan i weld y digwyddiad yna unwaith eto. O'n i fan hyn gyda'r sylwebwyr ac chi'n ymateb yn syth i hon. O do, oherwydd o'n i wedi gweld ti'n gynnar. A mwn jyst yn dal yr amddiffynwyr. Edrych am mae'n mynd i law dde a'i chwith. Diolch yn jyst yn un slap. Mae'n ddau slap. Felly, gyd i'n dau gardyn coch, ond yn sicr o'n neud un. Oherwydd, ti'n mynd cael neud hynna? Ti ddim yn cael neud hynna. Mae werth gweld eto a edrych ar y dyfarnwr i weld yr olygfa. Brwydyr, cystadleuol, dwi'n poeni am hyn. Mae mwn yn gryf, mae'n gorfforol. Mae'r ddau nhw'n cwffio, wel, dim yn cwffio, ond mae'r un chwith yn dod i mewn gyntaf. Mae'r un dde'n dod wedyn ar ei ôl i. Felly, dwi ddim yn dall pa mae'r penderfyniad. Dwi'n eisiau fod y feirniadol o'r dyfarnwyr, ond mi dylai fod bod y well. Mae'n anodd gweld be mae fe ddim wedi gweld, achos mae fe'n amlwg, mae fe mewn safle da, mae fe'n edrych. Mae yna dau fainc ni reit wrth ochr y cae, mae yna swyddogion wrth ochr y cae yno i helpu hefyd. Mae'n taro chi'n rhyfedd bod neb wedi gweld hwnna. Neu mae nhw wedi penderfynu bod e ddim yn drosedd sy'n neud i cerdyn coch. Oce, then. Dyn nhw'n gofod y reola'n iawn, felly na dwi'n meddwl maen nhw'n all a fi os dyn nhw'n wedi gweld hwnna i ddeud gwir. Ond hei, allech chi ddeall y llaw gyntaf, falle, achos bod wedi clirio'r bel a mae fynd y trwyddo. Mae fe'n dilyn fyny gyda gyda'r dyna sy'n taro, wel, dim taro chi, taro chyrraedd hefyd. Gwyd am y reol, does, lle maen nhw'n licio gryd y cardimelin yn sydd i just trio tywelu y digwyddiad. Dyna be mae'r dyfarnwr yn gwneud lot dyddi mae'r cardimelin. Ond wedyn, gyda ni ddim VAR i fynd i chwilio am wedyn y cardyn coch. Oherwydd, mi dyla o'n yma, mi dyla fod i weld ti, oedd o'n bell o'n i o'r digwyddiad yna, enwedig yr pedwerydd swyddog o'r ochr y cae, oedd o 5 lladd i fod. Chwaraewyr Everton yn cryd anfon y cae ymwneud na yw cyd chwaraewyr, neu llai chwaraewyr. Mae'n benwthnos mawr, ni'n rhoi sylw i cwpan y gyngred, cwpan Lloegr yn ôl hefyd, a mae yna Gymru yn cystadlu gan gynnwys gwrdd mor gyfarwydd i ni yn y gyngrair yma. Emlyn Lewis, capten Cymru C, erbyn hyn yn gapten gyda Western Supermare. Gêm fawr i ddod iddyn nhw yn y cwpan, a Sion y Dafydd i gwrdd fe. Western Supermare, yeah. Emlyn Lewis, mae mor braf dy weld i eto. Ni wedi gwneud y daith dros y bont yma i Western Supermare. Gyda gyd siwm y bywyd fan hyn. Yeah, croeso. Gret yw gwir. Tymor mae'n dda iawn, dwi'n mwynhau amser yn Western, so popeth yn hapus, yn ail yn y gyngrair. Dyn ni'n ail rownd yn yr FA Cup, so ar hyn o bryd, dyn ni'n mynd yn iawn. Ni eisiau challenge gwahanol, dis i draw o Met i Western Supermare. Ni wedi bod yn y Cymru Premier am 8 blynedd. Dath yr opsiwn o dod fan hyn, a ers hynny dwi wedi mwynhau. Mae chwaraewyr eraill o uwch gyngred Cymru wedi symud i Loegr, Will Evans gyda Mansfield erbyn nawr. Nath hwnna sbrydoli ti o gwbl? Nes i sgwrsio efo Will amdano fo. Oedd opsiynau gwahanol ar diwedd siwrne fi'n Met, a dde'n gweud jyst cer amdani, cer. A mae hynny wedi helpu fi'n credu fel person. Wedi ehangu fy contacts mewn ffordd. Sydd yn peth da yn y dyfodol, dwi'n credu. Ti wedi setlo mewn mor dda. Ti yw capten y clwb erbyn nawr hefyd. So oedd Jonah yma nos Fawrth, fi'n cofio fe yn rhoi armband capten iddo fi am y Cymru Ec, am y tro cyntaf. O'n i'n mor browd a mor hapus. A so mae fe'n cyfrifoldeb dwi'n arfer mewn ffordd. So des i fynd mewn 6 wythnos yn pre-season, a nath y fforddwr jyst tynnu fi gofyn oedd ni eisiau fod yn capten i. OK, fine. Dwi'n dal yn gweiddi, dwi'n dal yn anhapus lot o weithio, ond mae'r grŵp yn neud y bobeth mor rhwydd. Mae'n gofyn ti am Cymru Ec, achos yr amlwg stream game wedi bod am spel nawr. Ti'n credu bod hwnna'n drenu, achos i ni o'r tu fas oedd ei weld yn achlysur ffantastig. Oedd yn anrhydedd enfawr, so chwarae 4 cap, dwi'n credu ges i gyd. Mae'n diddorol, ddim yn siŵr pam. Felly bydd y gymdeithas Pêl-droed i gallu helpu ateb hynny. Ti'n gofyn unrhyw un sydd dath cael yn y brofiad yna o'r 5 neu 6 blynedd nath oedd yn neud gath pawb amser da iawn. A dwi weld o faint o chwaraewyr nath symud o Cymru Ec draw i Lloegr a draw i cyngreirydd gwahanol i cael profiadau gwahanol. A mae Will Evans yn esiampl berffaith o hynny. Oedd angen falle meddwl beth oedd y rheswm nhw'n neud am. Oedd angen feddwl am beth oedd y pwynt a sut maen nhw am defnyddio fe. Achos ambell waith efallai bobl o fewn y gyngrair ond yn edrych ar yr gêm Cymru Ec fel safbwynt o colli chwaraewyr.
So felly oedd hynny'n broblem i'r gyngrair, fi ddim yn gwybod. Ond mae'n piti i'r chwaraewyr, definitely. Dyn ni ddim yn cael profiad a ges i a gobeithio mewn amser fydd eithaf nhw. Mae rhaid ni sôn am cwpan yr FA. Chi drwyddo i'r rownd nesaf. Pwy sydd â chi? Ie, ail rownd yn ebyn Chelmsford, sydd yr un tîm yr gyngrair efo ni. So, dyn hwnna wrth di Sadwrn nesaf sydd edrych mlaen y gêm yna. So, chwaraewyr fel Lyle Taylor sydd yn chwarae ar hyn y bryd, sydd efo Birmingham i chwarae yn Championship am cwbl o flynydde. Mae'n mynd dro gret i'n rhywun sy'n mynd drwyddo mewn ffordd. A os ydych chi'n mynd i trwy'r rownd, bydd hynny'n profiad anhygoel. So chi yn mynd drwyddo i'r rownd nesaf. Byddech chi'n pensio un o'r Premier League teams? Mae'r arian i felly, mae'n bonus i felly, ie. Bydd hynny'n gret. Na, mae angen meiddi Chelmsford yn gyntaf. Ac yn i weld, Maidstone sydd yn y gyngrair yma, nathon nhw mewn i'r 5th round yn credu, cwpl o nôl a chwarae Ipswich, chwarae Coventry. So profiadau maen nhw byth mynd i'n nghofio, so felly gyda ni'n gobeithio cael yr un profiadau hynny hefyd. Ar gyngrair wedyn ni, fel o'n i'n sôn, chi'n ail ar hyn o bryd. Pa mor benderfynol i chi o ennill dyrchafiad? Mae fe mor anodd, mae 24 tîm yn y gyngrair. Mae hanner y tîm oedd nawr yn llan amser. Da ni'n gobeithio gael ei fyny efo'r tîm sydd lan ar y brig. A ti byth yn gwair yn diwedd y tymor, felly fyddwn ni'n y play-offs neu felly fyddwn ni'n top. Ond dyna wrth gwrs y nod, ond mae lot o amser i fynd. Rydw ti'n ffindo safon Cyngrair Cenedlaethol y De i gymharu â uwch Gyngrair Cymru? I ti'n meddwl bod na wahaniaeth? Oes, mae wahaniaeth. Ond mae'r wahaniaeth mewn ffyrdd gwahanol hefyd. So mae'r Cymru Prem efo lot fwy o strwythyr mewn ffordd. Disadwn, a pawb yn gwybod ei gilydd. A mae manylder a strwythyr yn rili dda. Ond wedyn, fan hyn lle mae llai o strwythyr mewn ffordd, chwarae disadwn, di mawr, so ddim lot o, mae lot llai o marfer mewn ffordd, jyst chwaraewyr sydd yn well, a mae lot o chwaraewyr sydd wedi chwarae'n lefel uwch, yn dod lawr i'r lefel yma a yn ffeinio'n anodd, achos mae yn gyngrair anodd. So dyna sut fyddai'n cymharu'r ddau gyngrair, really. Ti dal yn cadw'r llyged ar uwch Gyngrair Cymru? Wrth gwrs, fi dal ar y scores, fi dal ar y Cymru Football App. Plug. Ie, dwi'n dilyn y boys yn i arfer chwarae efo, so dilyn lle mae nhw ar hyn y bryd, a sut mae nhw'n neud y gyngrair, a dilyn y Cwpan Cymru, lle mae Charlie Coles mewn fe'n Trefelyn, Tim a fe'n Caerili ar hyn y bryd, a'n dal fyny efo nhw yn campws neu cael coffi, gwrs mae Pêl-droed, so dwi'n dal yn y loop. Dwi wedi cwblhau doctorate yn sports coaching a Met, so dwi'n nawr yn doctor am nhw sydd yn peth positif hefyd. Diolch yn fawr, ie. So mae hynny'n profiadau gwahanol. Yn anffodus, dwi ddim yn actually hyfforddi ar hyn y bryd. Yn y dyfodol, mae'r definitely option hynny ar y gael, ond dwi'n 29 hynny, so dwi'n eisiau gadael y gêm, dwi'n eisiau gael y gêm y rhif i an. So pan ni'n golygu hwn ar y graffig, fe rhaid ni roi Dr Emily Lewis? Na, mae Emily Lewis yn ffain. Ie, na. Wel, Emily Lewis, diolch yn fawr am dy amser di. Mae wedi bod mor braf cael dod o draw i Western Superme a pob lwc am wedi lle tymor hefyd. Diolch am ddod. Penwythnos mawr i'r dyn mawr Emlyn Lewis, pob lwc iddo fe yng Nghwpan Lloegr, ond uwch Gyngrair Cymru JD. Sy gyda ni heno ar gŵr yna, wel mae newydd mynd, Cody Shepherd, am gol. Dyna'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm. English language commentary is available. Mae yna eilyddio hefyd wedi digwydd yn ystod yr egwyl. Gewch chi weld ar y sgrin y manylion Ben Fawcett ymlaen. Newn ni nôl at ein tîm sylwebu felly ar gyfer yr ail hanner. Diolch Dylan. Fel welwch chi fanna, mae yna newidiadau wedi bod gan y naill dîm a'r llall ar yr egwyl. Ben Fawcett ymlaen i Hwlffordd. I gymryd lle Iori Humphreys. Humphreys wedi derbyn triniaeth a ddau achlysur yn ystod y hanner cyntaf. Lle mae o wedi ymadael. Ben Fawcett fi sgorio ddo. Gol oedd werth i gweld yma tymor dwytha, ond oedd hi ddim mor dda. A gol Cody Shepherd heno. Os yna ni cosmoti! Oes ma yna o fewn 20 eiliad cyntaf yr ail hanner. Ben Amon gafodd i dynnu'r llawr gan Joel Torrance. Ia, y peniad ddim yn un gret, na gwaith. Fan hyn, edrych a Digby fanna, wedyn Amon yn neud yn ardderchog o dda. Yn gwybod bod yn mynd i gyda'r ras fa cyntaf, oedd yn gwybod bod y gol yn mynd i ymroi i fewn, i ddeifio i lawr. Fedrwch ti ddeud nad o dynnu freichen o fedrwch, ond mae o yn i wneud y cyffyrddiad. Mae'n chwilio amdani, mae'n glefar gan Amon. Ond oedd o'n mynd i'n unlla pam mae'r golwr neu hynny.
Moment anferth yn y gema. Ben Amman yn ôl ar ei draed, paratoi i gymryd y gicwr Smotyn. A mae o'n sgorio. Fel nath o'n y gêm gyfatebol, chydig fisoedd yn ôl, prif sgoriwr Hwlffordd yn canfod y rhwyd. Ac ar ôl chydig dros funud yr ail gyfnod, mae'n Adar Gleision wedi ymestyn i mantais i ddwy. Ia, jyst yn gyrru y golwr. Amman, gyrru y golwr y ffordd anghywir yma'n hyn. Fo nath gael y cicwr Smotyn a fo sydd wedyn yn cosbi y Bala wrth sgorio'r ail gol a wneud pethau i pum bach mwy gyffyrddus i Hwlffordd ar dechrau'r ail hanner. Ie, wir. Fel o'n i'n deud, dim ond gol oedd yn ni wrth gwrs ar ddechrau'r ail hanner, felly oedd y gol nesaf fod yn anfarth. Wel, mae troi'r sgwrs mae Steve Fisher newid gael yn ystafell newid yn ystod yr egwyl, de. Mae hynna di fynd y chwalfa yn syth. Just safon canolbwyntio, safon gallu, safon beth bynnag ti'n gael o im digon da i amddiffyn. Y penian o'n ôl yn ddiogys gan digfeu i ddechrau fo. Y golwr wedyn pan mae o'n dod allan a wneud y penderfyniad nath o Torrance lle oedd Amman yn mynd i'n unlla. Ond Amman yn glefar yn gwadd y golwr. Tedi nôl i. Dwi'n mynd i gyrraedd i cyntaf. Dwi'n mynd lawr yn cicwr Smotyn ac yn sgorio'r gol. A fe ddath y digwyddiad ar gol yna. Mor sydyn ar ôl yr ail ddechrau. Do'n i'n hyd wedi cael cyfle i nodi be oedd y newid oedd y tîm cartra wedi wneud. Y dyn yna sy'n ar y sgriniau chi rwan sydd wedi dod ymlaen. Prif sgoriwr y Bala, Hwsein Mehaseb, gymryd lle Jacob Tarasenko ar gyfer yr ail gyfnod yma. Wel, mae'n anfarth o ddyn na ddeud hynny. Nes i wylio fo ddechrau tymor yn ei gema cyntaf yn ebyn Cegidfa. Lle oedd y tîm Gafin ymrawd yn chwarae'n y cwpan Gymraeg. Bala'n gyro'r cicia'r Smotyn dod yna, ond oedd y dyn yma'n achosi problemau na ddeud hynny. Yr eithdiwr, fel o'n i'n sôn, prif sgoriwr y Bala tymor yma, ond yw heb rwydo yn unrhyw un o'i 6 gêm dwytha. Ia, i feddwl gyda fo 8 gêm yn mob gysadledd, cofia. Ydy ddim di rwydro yn y 6, sgorio gol yn y 6 gêm dwytha. Mae'r Bala angen iddo fo ail ddarganfod i sgidia sgorio heno. Yn wedi rwan a hwytha 2 gol ar ei hôl fi. O'n i'n mynd i sôn am Fawcett dod ar Ben Fawcett i Hwlffordd. Cofio'r chwaraewr yma rai blynyddoedd nôl. Doedd o i'r tîm bydd o'n 19 oed ac oedd ni'n meddwl, gyda ni wbeth special yn dwylo fan hyn. Doedd ddim datblygu mor gyflym wedi cael ei anafiadau dwi'n dall hynny, ond mae Ben Fawcett yn medru wneud bath ddigwydd ar y cae hefyd. Ti'n edrych ar unigolion. Unigolion sy'n medru troi gêm a mae'n un o heini. Ben Amman, oedd prif sgoriwr Hwlffordd tymor dwytha hefyd, gyda 2 ar 10 bryd hynny i sgorio 1 ar 10 yn barod tymor yma. A wrth gwrs fo yn illodd y gicwr Smotyn, a mae o'n gallu gwneud hynny. Nid yna'r tro cynta i Ben Amman gyrraedd y bêl gynta pan mae o 1 yn erbyn 1 yn erbyn y golwr. Yna ddigwyddiad tebyg yn gynharach yn y tymor yn erbyn Caernarfon pan mae'n illodd o gicwr Smotyn. Felly mae o'n chwaraewr hanfodol. Nid yn unig o ran sgorio goliau, ond o ran sicrhau cyfleoedd i rwydo hefyd i Hwlffordd. Wel, ti'n gwybod be, oedd Gafin Allen yn mrawd, deitha fi, pan oedd o'n rheolwr ar Pont y Pryd, oedd o'n deud amdano y dyn yma. Amman, oedd o'n deud, di pobl ddim yn sylwi faint o gyflymio. Am ddyn mor fawr, sa'ch ddim yn meddwl bod o'n unwaith mae o'n dechrau carlamu. Mae o'n methu fel nath o fanna, mewn sefyllfa lle mae'n mynd i gwadd tita, gofyn ar golwr, tit mewn ras fo fi, dwi'n mynd i jyst newid ger y sydyn yma'n hyn i gyrraedd y bêl gynta a mynd lawr i'r llawr. Felly clefar di hynny i fi, dim bod o'n trio twyllo'r dyfarnwn am byd fel la. Mae o'n chwarae clefar. Mae'n codi'r bêl dros yr amddiffyn tro yma, ond oedd hi'n rhy agos i Will Bell. Cyflwyno'r Bala'n clirio lawr y cae. Ond y cyflwyno'r Bell yn syth yn ôl i Ben Amman, sy'n bod man ar un o bryd a ddechrau'r ail gyfnod yma. Os na gyfla rwan i'r Bala dorri. Mehaseb ethirioli tro yma ar ôl disgyn yn ôl i ganol y cae. Lot o bwysau'r dyn yma yn yr ail hanner, does. I gael un gol i reid rhywfaint o obaith a wedyn. Ti yn meddwl pan ti 2 gol i fyny ar y cae rwan fel chwaraewr
yn y tîm sy'n yn curo, ti'n meddwl, o, da ni'n mynd i ennill wan. A hwnna di'r peth sydd ddim angen neud. So, mae'n naturiol i neud o, ond ti'n misio cymryd dim byd yn ganiataol. John Owen ymlaen. Gan fod Higgins tro yma. Ricky Watts, troi. Shepherd yng nghanol y cae. Bas allan y llydan ganddo fo. Hwlffordd yn pwysio. Ond digon awr gwneud hynny. Cymryd eich amser tan chi ddwy ar y blaen. Cadw'r meddiant. Neu beth yn anodd i'r tîm arall, ond wrth i ddeud hynny, Ricky Watts yn taro bel yn lletraws, lansio ymysodiad arall, ond fydd hi'n dafliad i'r ymwelwyr reit lawr wrth y lliman gornel. Ricky Watts, hwnna'n bas, wedi mesur yn berffaith ganddo fo, bas hir. Ie, mae'n chwarae rhyw rôl bach yn ganol cael a lle mae o'n disgobliedig. Ti angen nhw yn dy dîm lle a nhw'n sbwylio unrhyw fath o rhythm. Mae Bala wedi trio greu heno. Fawcett, trio gosod y bel yn ôl i Shepherd gwaed am lawio. Mae'n ddau achlysur yma na. Fydd ddim yn ail gicor smotyn i Hwlffordd, Bala'n clirio. Na, penderfyniad cywir gan y dyfarnwr eto. Mi oedd o yn bendant yr penderfyniad cywir ar y ddau achlysur. Tara Brest, Nathan Burke nath y bel yma na. Bob tro gafodd y bel i gicio ato fo. Nelson Digbe dal ar y cae, i fod o wedi bod yn paffio ar ddiwedd y cyfnod cyntaf na, efo Ben Amon. Ia, illa mis anghywir. Da ni'n rhagfyr. Beth sy'n mynd i digwydd mis o nawr, sa'n na digwydd. Maen nhw'n deud. Ie, da ni'n disgwyl i VAR ar dyfarnwr teledu dechrau gael ei defnyddio yn uwch gyngrair Cymru yn ystod ail ran y tymor. So mae'n cael ei defnyddio heno. Mi fysa Hwlffordd, neu Bala'n hytrach, mae'n drwg yn ei lawr i 10 dyn. Fel ma pethau. Pawb dal i fod allan yn y glaw. Da ni'n casau dyna'n gweld chwarae wedi cael ei cyrraedd wrth y cae. Mae'n sbwylio'r gêm, i bach i fi. Ond mae'n lwcus. Mae'n ni'n derbyn bod o'n ddigwyddiad oddi ar y bel, Malcolm, ond mae o'n anhygoel bod yna ddim un o'r swyddogion wedi gweld beth ddigwyddodd yn fan'na, dydy. Fe welon ni, dim unwaith oedd ei daro fo. Nath o daro fo i droed efo'i law chwith i ddechrau, gyda fe law dde. No comment. Siŵr na dyna fysa Nelson Digben i ddeud hefyd. Taled i Hwlffordd. Nick Parry deud fi, os ti'n siŵr, no comment. Os dyna di cyngor Nick Parry, swn i'n ei dderbyn o hefyd. Fel arfer, newch chi weld uchelbwyntio'r gêm yma. A phob gêm arall o'r uwch gyngrair. A tu hwnt i ni drost y penwthnos. Nos Lun, a pan rawd i 9 ar S4C i ddechrau foi. Ac yna, y rhaglen cael ei ail ddangos, a pan rawd i 6 y diwrnod canlynol. Ni werth gwylio'r rhaglen yna. Os ddim ond i weld gol Corey Shepherd heno unwaith eto. Yna'n sicr yn gol, byddai'n cael ei ail chwarae drosodd a drosodd am flynyddoedd. Peniad Amon. Fawcett ddim yn camsefyll. Fawcett yn disgyn rhwng dau ochr yw'r y Bala. Ond oedd hi'n dacl lan, hir lawr y cae gan Bell. Bell yn lamu ymlaen yn hollol ddiniwad i ddwylo Luke Rees. Ie, dim yn bas na di. Just clirio'r Bell maen nhw de. Sut iawn sgynno chwaraewyr y Bala, John Owen yma na, i gyrraedd y Bell. Yr unig ffordd mae Hwlffordd mynd i gollion ydy bod rhy gyffyrddus a rhy araf a meddwl bod y gêm a drosodd. Digbe. Dyddiad trwm ganddo fo. Ac o rai fod yn ddewr i neidio mewn. Ac ennill y bel yn lan wedyn a fynta. Eisoes wedi gweld Cerdyn Melyn. Ac yna rof yn neud hynny, gwastraff llwyr gan y Bala. Ie, a ti sôn am diffyg hyder chwaraewyr. Mae hon i fi, oce, illa safon, na, hwnna'n just dacl deg. A ddwgiroi, a wedyn, just y bas wedyn yn un sal, lle gynnu fo ddigon amser.
Dy ddim yn amddiffynwr, na ddeud hynny. Mae'n fwy o chwaraewr ganol cae. Pan mae wedi camu fyny ganol cae, mae wedi bod well chwaraewr. Nath o ddangos digon o wadan i esgyd wrth mynd i mewn hefyd Malcolm. Oedd o braidd yn uchel ond oedd o'n lan. Ond oedd i droed o'i lawr pan nath o'n neud y cyffyrddiad ar y bêl, dyna dwi'n dweud. Ti'n mynd i frifo neb pan mae droed i reit ar y llawr. Ac ar y bêl ddath i droed o lawr hefyd wrth gwrs. Burke. Trio creu rhywbeth. Ond eto, y gic ar draws y cae. Dwi'n fath o hit and hope, sa'n nhw'n galw hynny'n Saesneg yna, Malcolm. Ac o iawn, a dyna dwi'n dweud. Mae'n eich di... Wan ti eisiau dy chwaraewyr dangos dewder. I gael gafodd o'r bêl a trio cael cywirdeb y pasiwn yn gywir. Rwy'n ti'n mynd i gael un byd allan o'r gêm, os yw'n mynd i'n union gyrchol i'n unlla. Mae Peli yn... Dyn nhw'n mynd nod 50% i giro i chwaraewyr y Bala. Maen nhw'n jyst rhedeg allan i chwaraewyr Hwlffordd, neu maen nhw'n mynd sydd i'r golwr, neu maen nhw'n rhedeg allan dir y chwara. Mae'r haich di godi safon. Mae'r haich di Bala godi safon, neu dyn nhw'n mynd i gael un byd. Mae'n gyffyrddus. Gyffyrddus, 2 gol i ddim. Y sparc. Dwi'n edrych o gwmpas y cair unigolion allan yna. Pwy sgynno'r sparc? Pwy sgynno'r rhywbeth yn ei locar lle fedryd nhw agor drysa, neud rhywbeth, creu rhywbeth i hunan, dim gorfod dibynnu ar neb, gael rhyw moments bach lle maen nhw'n mynd i neud beth i gael nhw'n Bala nôl i fewn i'r gêm. Dwi'n meddwl ar y funud. Torrance. Ar y bel, syth at Panashe, macwyr y meeting hanol y cae, fo metr i oli. Bel yn disgyn i Billington. Ffordd yn clirio. Amon yn grying hanol y cae. Bas o ddim yn canfod y nod. Ac eto, yn hwf hir obeithiol i lawr y cae. Yn genadlamu allan am dafliad. Bala'n ennill tiriogaeth a dim byd arall. Bod yn amoda wedi gwella rhywfaint. Mae'n fratiog allan yna ar hyn o bryd yn dydi Malcolm. Ydy, a just union beth mae Hwlffordd isio de. Ddim yn poeni hyn, oherwydd mae gen nhw 2 goli am ddiffyn. Yn gwastraffu eiliadau, redag y cloc lawr, efo hanner awr i fynd, ond hefyd yn mynd i gymryd mantais. Oherwydd mae yna fylch am mynd i agor, mae'r Bala'n gorfod taflu chwaraewyr i fyny, felly tu ôl i'r amddiffyn. Fwy o le chwaraewyr ganol cae, Hwlffordd basio'r bel, mae drwad, ella. Billington. At Burke. Gael allan at Lewis Hall. Hall yn croesi. Uchel i Mehaseb hyd yn oed. Y gyfle arall o bosib Hall. Hall yn brwydro yn erbyn Hawkins. Billington yn ei gynorthwyo. Billington yn croesi tro yma. Yn gwastadd llwyr tro yma. Yn bel allan am gic gol. Ia, jyst dim digon da efo'r bel dwytha neu fewn gan Billington yma Hall. Mae o'n mo'n siahanna'r llath efo drwy chwith, ond mae o'n mynd i cael y peli yma ar draws y gol efo pŵer hefyd, y cyfeiriad. Ond dwi'n edrych ar y blaenwyr. Dwi'n edrych ar pwy sy'n torri gwrdd i gyrraedd y bel i amseru i rediad. Pan mae'r bel yn dod i fewn, dwi'n dod i fewn. Pwy sy'n rhagweld y peli yma gyda dyn yma? Luke Rees. Ar y bel yn hir. Shepherd yn codi'r bel i'r entrychion. Lawr wrth draed Lewis Hall yn y pen draw. Wrth i ni gyrraedd awr yma yn y Bala. Mehaseb, methu rheoli. Burke yn cael yr ail bel. Digby. Nôl at ei gapten. Burke yn y cylch canol yn troi. Trio creu rhywbeth. Just hapus pasio'r bel. Digby. I Grys Gwyn. Rees yn glir. Ie, ti'n ollol iawn. Dyma ni, sgoria diweddara o'r gêm eraill heno. Cynarfon dal ar y blaen o gol i ddim yn ebyn y Flint. Cei Conna ar y blaen yn ebyn Bai Colwyn. A mae Mwandwe wedi sgorio i Met Caerdydd i nioni'r sgor ebyn Llanelli. Ac wrth gwrs, Hwlffordd ar y blaen o 2-0 yma yn y Bala. Ie,
Oedd hi bach o sioc, doedd Llanelli un ar y blaen, oherwydd un allan o'i 10 gêm dditha, mhob cystadleuaeth mae Mets Caerdydd wedi golli. So rhediad na, rhediad gwych ganddyn nhw, cofia, i fod i fyny yn y Chwech Uchaf na. Ie, Mets Caerdydd oedd yma, a Faes Tegid, penwsos dwytha. Gen na gêm gyfartal oedd hi. Pryd hynny. Ond oedd Mets gadw natholiaeth i gymaint o gyfleon yn y gêm. A maen nhw yn bendant yn edrych yn dîm hollol wahanol rwan i be oedden nhw yn ystod wythnosa cynta yr tymor. A dyna ni ras am y chweched safle na. A mae'n glos rhwng Bari a'r Met, a mae'r Bala dal o fewn triphwynt, ond wedi chwarae gêm yn fwy na'r ddau dîm uwch i penna nhw yn y chweched a'r seithfed safle. Dyw Hwlffordd ddim allan o ras eto. A wytha 28 ar y blaen heno. 28 pwynt. Nid yna neud ti. Ti'n gwybod be? Mae unwaith... Mae di gael ei wneud efo 27 unwaith. Port Talbot, blynedd o maith yn ôl. Mae Mark Jones yn reolwr. Dwi'n deud 29, tymor hyn. 3 gêm i rai i fynd. Glaw wedi peidio. Ond y gwynt wedi codi. Yma ar lanna. Ti di edrych ar gêm a Hwlffordd i fynd? Nhw 4 gêm arall ar o hon. Fysa nhw'n medru neud ti, ond dwi wedi deud ar ddechrau'r gêm a. Bod nhw'n igon da, dwi jyst ddim yn meddwl. Efo'r gêm a. Mae'r gêm nesaf Hwlffordd yn gêm fawr. Ni gymaint felly yn y ras am y chweched safle na. Ond yn y ras i aros allan o'r ddau isa. Achos ar yr 20fed o'n mis yma, mewn bythefnos, y Hwlffordd oedd i cartra neu y Flint. Dechreuodd heno, uwch ben yr Adar Gleision. Ti'n meddwl a edrych ar ei perfformiad yn y gêm yma. Oce, mae y Bala i fyny rwan edrych yn dîm reit gyffredin. Fel allan, oedd i ar ben Greg Walters. Eith Bala gig gornel am y tro cynta heno, ond un wedi chwarae dros awr. A Nash. Macwyr Amiti yn araf i godi, ond diom gwaith. Os White wedi camu drosto fo. Ie, unwaith eto rheol na o gynta yn y cwrs Cosby. Yn yr un amddiffynol a ymosodol ei dim bell yn anghywir. Hussein Mehaseb yn y canol. Yn darged amlwg ar gyfer y gic yma gan Burke. Ddim i ganfod o Walters yn clirio. Cyffyrddiad trwm wedyn gan Hawkins. Tafliad i'r Bala tro yma, Burke yn ei chymyd i. A John Owen y methu reoli tro yma. Os na'n byd yn tycio i'r tîm cartra ar hyn o bryd, nag oes Malcolm? Na, ond yr unig ffordd ti'n mynd i gael allan o hynny, di gweithio gael. Ti'n gorfod gweithio i dy dîm. A i chdi dy hun mwyn i bydd all i greu argraff, oherwydd mwy yn beth ti'n gweithio, mwy o lwc gei di. Ac mwy o hyder gei di nôl wedyn, nid pethau dechrau digwydd i chdi oherwydd faint o galad ti yn gweithio. Os ti'n mynd i dy ben lawr, tawd i tŵal i fewn, ac yn lle torchi llewis, gyda chdi'n siawns. Byddwn ni'n sôn, cyn yr ail gol, bod y gol nesaf yn y gêm yn anfarth. Wel, deg deud fod yr un peth dal yn wir, wrth i ni weld Gori Shepherd yn derbyn triniaeth. Ie, dwi'n licio sut mae'n gafalu llunyn y gar yma hyn. So fi ddim yn cymryd dim cyfle fod dyn yma. Ti ddim isio... Mae'n swydd am yn digwydd. Chwaraewr yn dod yn ôl o anaf, a wedyn ti'n cael anaf arall. Wel, oedd dim o'n sal, sori, dim anaf, ond unwaith ti di methu wythnos neu ddau o marfar, ti di mynd y steffi fi bach, ti'n bod? Ie, gar noson, oer a glyb, mae'r cyhyra yna yn deadlo gyffio fyny. Yna chi'r gol. Werth i gweld drosodd eto. Fel o'n i'n deud o'r eiliad a dawodd honna droed Gori Shepherd, oedd hi'n hollol amlwg i bawb bod hi'n mynd i mewn. Oedd aroi mor dda hynny o hanner ffordd. Dwi'n eisiau deud i mwy, oherwydd o hwnna Sam Nycha. Gori Shepherd yn mynd i ymadael. Fel o'n i'n sôn, mae gen fo bythefnos
gael un yn holliach cyn gêm nesaf. Hwlffordd, Bala a Hwlffordd allan o gwpan Cymru. Lle fi gyda nhw ddim gema penwythnos nesaf wir fel o'n i'n deud. Yn y Bala ddim gêm ar ôl heno. Am 2 wythnos tan ar ôl y dolyg, chwilwch neu beidio. Mae'n 6 tîm o'r uwchgynna sydd dal ar ôl yn gwpan Cymru. Felly, dim just y Bala o Hwlffordd sef gema. Ond yn sicr, sa chdi ddim yn cymryd gamble ar Corey Shepherd. Kyle Kenniford sydd wedi camu'r maes i gymryd i lefo am chwarter ola'r gêm. Yna Digby. Yn cael ei chodi yn uchel. Oset ar ei holi. Yn methu cadw'r fel ar ddir y fyw. Mae'r just y gêm yn tynnu ffwrdd yr wrth Bala herwydd mae'n annan da ni di sôn just tan rhywbeth i danio. Kenniford at Walters, Greg Walters efo'r croesiad a'r gwiriad yn codi'r bêl dros y trawst. Mae'n lanio ddi ar do rwyd. So ni gallu mynd i rwla, ond dim ond cic gornel fydd i Hwlffordd. Wel, y person pwysica oedd Torrance yma'n hyn i weld ti'n just yn mynd dros y bar a oedd yn deitha fo'i hun ffordd oedd yn edrych dim eto. So wedi bod ar lwcus yma'n hyn oherwydd y gwiriad oedd yr ergyd gan Walters ddim yn bwerus iawn ac oedd i wneud trwbl iddo fo ond oedd y gwiriad i creu problem. Bygythio ddim drosodd eto, cic gornel i'r ymwelwyr. Dyn mawr, mae haseb yn ôl. Yn orthwyo efo'r amddiffyn. Ar hyn o bryd, wrth i Rhys a Brwsi baratoi i chwipio'r bêl i mewn ar ei droed chwith. Dyna unio mae yn neud teg at geg y gol. Mae'r ôl beniad gan McGiver yn droma. Yn hedfan oddi ar draws hwnnw y gol ac allan am geg gornel arall. Ie, am bêl i mewn. So, mae'n mynd i mewn, wel, dyn mynd i mewn herwydd mae Torres tol i bêl hefyd, ond yn sicr fydda chdi ddim wneud i byd, ond penio neu ffwrdd Burke oedd o. Ie, Nathan Burke, capten y Bala, oedd yn hytrach. Hawkins tro ma. Ar ei droed dde. Teg at y postyn Cefn. Peniad am ddiffynol Digby. Kenniford sy'n newid dod ymlaen. Peniad o'n ddigyfeiriad. Ac allan am dafliad. Ail gol i Geicona heno, ac ail gol i Harry Franklin. Maen nhw wedi dyblu mantais gartra yn erbyn Bai Colwyn. Ia, oedd i gêm dda, doedd heno fanna. Bai Colwyn, curo 7 o'i 10 gêm dwytha. Curo, efo Atrig Jordan Davies yn erbyn pen y bons penwythnos dwytha. Ti'n meddwl chdi dyn, hei, am gêm ond Geicona. Fydda ddim deud bob wythnos, ond nhw ydy'r tîm. Gorau dwi wedi weld, tymor hyn. Burke. Ross White. Mae John Disney yn cael tiwn allan yn nhw, fel. Billington yn ddofn, y peniad i lawr. Does bosib, bys fe well, fysa mae haseb wedi mynd am gol i hun. Billington unwaith eto, bas fach ti mewn droma. Hall yn troi'n gelfyd. Un efo gael ei daro i'r llawr. Ie, Dylan Rhys drwy efo fel pladur, a dyna pam mae capten Hwlffordd yn gweld cerdyn melyn. A mae'n deud, dwi'n siŵr mae Rhys yn deud wrtha Hall yn fan hyn de. O, chwarae da gen ti. Oedd o'r aifod yn efo lawr, oedd y mewn i cwrs Cosby, mae'n neud y peth cywir. Ia, mae'n ochr, illa da ni fysio weld yn y gêm, ond mae rhaid chdi wneud o weithiau. Gymaint o chwaraewyr allan o safle, a fo y capten yn cyfrifoldeb yna. A rwan ta, gol wwan fysa neud ti yn gyffroes am weddill y gêm. Mae'r tensiwn, y nyrfa, mae bob dim yn newid. Y momentum ydy'r peth bwysig mae Bala angen, a mae hon yn bwysig. 20 munud i fynd, cec rydd i'r tîm cartra. Chydig tu allan i gwrs Cosby Hwlffordd. Billington a Burke sydd amgylch y bêl. 3 yn y mir am ddiffynol mewn glas. Billington sydd yn tanio'n isal ar gwiriad oddi ar Mehaseb. Yn mynd ar y bêl heibio'r postyn oedd hi'n ergyd i Gontilan y lle cynta. Ond bron i Hussein Mehaseb neu rhywbeth honi. O, Mehaseb yn gwybod llawer amdani na gwaith ond. O, dwi'n meddwl mae'n neud yna'r bwrpas. Tio beth? Da ni weld o'r ongl yma well illa.
Wow, mae'n jyst cael blaen i droed, dydy, mae'n gwybod mae ar y llawr, mae'n gwybod illa. Sgai gyffyrddiad y lleia ni, mae'n cael gormod arni os rhywbeth. Dyna, oedd cyfraniad ola Sam Billington. Mae o yn ymadael, felly hefyd Will Bell. Levi, Lumeica a Lasana Mendes ydy'r ddau sydd yn dod ymlaen i gymryd i llenw ar gyfer 20 munud ola. Levi Lumeica yn gymeriad diddorol, wedi chwarae ar y lefel ucha yn uwch gyngred Lloegr, chwaraeodd o un gêm i Crystal Palace rai blynyddoedd yn ôl, hefyd wedi chwarae yn yr haen ucha yn Ffrainc. Ond dim ond fel eilydd mae o wedi chwarae i'r Bala yn y gyngrair ers ymuno fy nhw dros yr ha. Mae Lumeica mae o yn andros o fywiog. Ia, da ni'n gwybod am ei gefndir o, ond mae o yn sydyn. Mae gen o draed sydyn hefyd. Dim jyst cyflym niws o'r am. Felly, angen o ddod ar y cae yma. Mae'n neud rhywbeth ddigwydd. I ddegfed yn ddangosod o i'r Bala yn y gyngrair ers fy muno. Ond nhw gyd wedi dod oddi ar y fainc. A mae'r dyn yna yn ŵr dipyn mwy cyfarwydd o Sana Mendes. Chwaraewr sy'n gallu bod yn ddylanwadol iawn ac yn gallu canfod y rhwyd ei hun hefyd. Dyna ni, chwech ucha, fel mae pethau'n sefyll, Ceicona, a wytha ddwy ar y blaen heno. Ar fin, symud i fyny i'r ail safle. A mae gan Ceicona, fel da chi'n gweld, ddwy gêm wrth gefn i Gaernarfon, sydd o dan nhw. A hefyd maen nhw wedi chwarae llai o gemau yn y pen y bont a'r Seintiau Newydd ar y brig. Felly, o bosib yna nhw ydy'r ffefrynnau i orffen yn ail ac i roi y sialens fwyaf i y Seintiau Newydd. Be o'n disgyn i McGivern, oedd o reoli. Mae'n edrych mwy peryglus, mae'r eilyddio yma. Mae'n le ydy'r ei bach mwy egni i'r Bala. Mae deimlad Liam Higgins honna a'r noson o'r Aglio. Mae'n ôl ar ei draed yn ddewr ac yn sydyn. Mae'n siŵr bod hwnna di brifo. Wel, sbio i wyna fo. Mae'n trio dangos i bob dydy ddim. Dwi'n hi eto. O, dim yn bad, ar ei ochr. Is ar ei glun o. Sa di mynd mor gwaith. I drodd o'i goes. Just about mewn pryd. Mae'n andros anos di. I trio meddwl, a ti'n gwybod ti'n mewn poen. A ti'n gwybod ti'n eisiau ddangos o. Bala'n gwahodd pwysa braidd, ond Torrance yn cael y bel yn glir. Cyffreddiad Mendes. Hynny yn rhoi'r bel i Hwlffordd am eiliad. Sana Mendes unwaith eto, yr eilydd sy'n newydd o ymlaen. Digby yn y cefn. Tri mewn glas o'i amgylch o. A fe nath Nelson Digby yn dda iawn yn eich crydd yn y pen draw. A yna Gardyn Melyn i Greg Walters. Wel, Walters, gael y Gardyn Melyn. Dydy o ddim wedi cael un o flaen, felly. Dwi'n meddwl na llawer yn ysdi. Mae'n sgiliau da. Mae Fawcett un ochr na fo. Mae'n tynnu goes yn ôl. Gath o gyffyrddiad. Dwi'n dall pam ni wedi cael y Gardyn Melyn. Oedd yr pwrpas yna. Walters a Gardyn Felen. Am y cyffyrddiad lleia ar Nelson Digby. Gafodd yr un gosb am ddyrnu Ben Amon yn y rhan ar cynta. Pêl-droed i gallu bod yn gêm od. Ti'n gwybod beth? Dwi'n licio yna li. Mae White yn gwybod, iawn, ti hanner ffordd yn hanner y gwrthwynebwyr a ti'n neud trosedd i ffwrdd i ddod y bel yn ôl dyn nhw, ti ar ei ôl i o ddwy gol i ddim. Yn lle jyst dalo i fyny. Mae cyffyrddiad o gorau bod yn berffaith, trio dwy'n y cyffyrddiad. Darllen y cyffyrddiad cyntaf, dwy'n ni. Bydd mwy clefar. Chwarter awr i fynd. Be ydi penderfyniad y dyfarnwr y fan hyn? Yn yr i'w drosed. Neu gyfadda welis i ohoni.
Mae'n ddangos na cic Dyw Hwlffordd iddi. So trydydd gol rwan. Cai Pennock yn barod ar fuddugoliaeth bendant i Hwlffordd. Rhys y brwsi. Paratoi i Adar Bêl tuag at gwrs cosbi'r Bala. Yn gwneud hynny ar ei droed chwith, wel mae'n ergydio. Mi oedd honna yn ergyd wael. Ar ôl gweld y gol anhygoel na yn yr hanner cyntaf, o bellach allan hynna, wel, hwnna'n edrych yn wastraffus iawn yn dweud. Just bob dim yn anghywir ar y cicrydd. I fi, o'r pellter yna, mae o'n gwybod iawn. Mae di trio rhywbeth o rei ti'n gornel, rei ti'n yn berffaith. Na, pasia i fewn i gornel. Na'r golwr weithio. Dwi gol i fyny. Dydy wal ddim wedi cael ei setio fyny'n gywir, maen nhw'n dau oedd nhw'n rhaid y wal hyd yn oed. Felly, just pasia i fewn i lle ti isio. Yn lle rhaid y pwysar dy hun i trio fynd am y gornel bella na. Ti isio pasio i fewn na. Dim pwer. Bêl allan o dde'r amyn, taflad i'r Bala. Yn y rygbi, yn fyw ar S4C Clic hefyd. Scarlett yn erbyn Bryste yng nghwpan pencampwyr Ewrop. Yna'n fyw ar y clwb rygbi o chwarter i 8. Felly digon o chwaraeon i wylio dros y penwythnos yma. A mae'n gerdyn coch i Burke. Fe lithrodd o mewn yng nghanol y cae. Ac am yr ail gêm o'r bron, mae'r Bala yn mynd i orffan efo 10-1 a maen nhw wedi colli capten. A fe sy'n mynd i ddigwydd yn y gêm nesaf? Wel, Rwy'n i weld o'n dipyn, mae'n gwybod beth ydyn ni, mae'n gomprofiadol yn y gêm yma. Mae Walters o fan hyn. Mi oedd hi'n fler, oedd hi'n uchel, oedd hi fel siswrn o amgylch coes Kyle Kenneford. A ferydd Nathan Burke ddim cwyno yn ormodol am honna. Ti'n edrych lle mae'r Bêl di mynd hefyd. Dyma'n udod cyffwrdd y Bêl, edrych o wan. Dyma'n udod cyffwrdd. Ti'n deud yn siswrn ni, a dwi'n dall beth ti'n dweud. Ond be di o di, mae'n dacl llawn, de. Bydech chi gael tacl llawn lle ti'n ennill y Bêl ardyn. Do'n mynd udod ennill y Bêl. Felly mae'n udod waith na tacl llawn. Mae'n see-through. Dwi'n licio deud y gair, ond so di medru bod yn leg breaker. Ti'n gweld efo ffordd nath o daclo fo'r ddwy droed wrth y llawr. Felly, fe dwi cwyno. Dwi'n licio Nathan fel chwaraewr. Ond yn sicr oedd o'n heidi hwnna. Noson y Bala yn mynd o drwg i waith. Yn siŵr bod wedi deud enw Nathan Burke fwy nag unrhyw chwaraewr arall yn gwisgo gwyn heno. Felly be neith y Bala hebddo fo. A nid yn unig heno wrth gwrs, ond fe fethydd o y 2 gêm nesa hefyd ar ôl gweld y coch yn uniongyrchol heno. Liam Higgins. Ie, mae'n dal efo eistedd, so dwi'n mwy na hynny. Yn y marn ni, mae'n gafel ni ochr i goes, so dwi'n gweld llawer yn hon. O wynab Liam Higgins, yn edrych bod yma'n ychydig o boen eiliadau cyn yna ddigwydd. Oed, nath bod o'n syni fyny, doedd. Dylan Rhys, capten Hwlffordd, sydd yn codi nôl ar ei draed yn ara 10. Mae o mwy y ffordd, mae wedi glanio, nid ym mewn sti, contact tackle di hwnna, lle fe di hwnna, wedi redag hwnna off. Dydym di twistio, dydym di troi, dydym di tynnu dim byd. 10 munud i fynd. Cic ryd i'r Bala di hi. Sana Mendes. Paratoi i Adar Bêl. Tuag at gwrs cosbi'r ymwelwyr. Os na ffordd yn ôl i'r 10-1. Gawn nhw gic gornel. Wow. Mae'n llawiad oedd i. Dim just am yn sy'n gweiddi, ond yna rhyw 5-6 o chwaraewyr. Mae'r llifanwr wedi rhoi hi. Wel ti eto. Dei Manw dwi'n meddwl. Y dyn yn y Crys Gwyn gafodd y cyffyrddiad ola. Felly cic gol fydd hi. Gol arwydd o cael yn Llandudno. Jay Canavan wedi dod ar Flint yn gyfartal yn ebyn Cynarfon o ryw 10 munud i fynd yn fanna.
Cennifyd. Wrthyn i flaen yma'n hyn. Ymdrech o'i groesi'n cael ei rwystro. Mae'n ymdrech Greg Walters ar y cynnig cynta. Syth at y golwr. Cyniad Acwyr Amiti ymlaen at Cennifyd unwaith eto. Mae Gifren yn dwy'n y meddiant oddi arno fo. Bala'n dal i gredu, Bel ymlaen at Mehaseb. I ben postyn. O leia, mae'r Bala wedi cael ergyd. Da ni wedi cael deud hynny'n aml yn ystod yr hanner yma. Ie, dwi'n licio beth ni'n oed i wneud. Ysbryd ar y cae. A rhedeg yma lawr yr ochr, da ni'n go hyn llawer heno. Lle, chwarae wrth yr ysgwyd dwi'n gael efo, lle mae disgwyl. A wedyn just mynd ar yr eiliad ola lawr wrth yr ysgwyd. Lawr y sianel. Gafodd Ricky Watts y cyffyrddiad lleia wrth i Hwsein Mehaseb danio. Nathon ni beth yn anoddach i'r eithdiwr. O, just... Pobl ddim yn dall, ella. Ti'n gwybod, be mae'n afel di, just pan ti'n cymryd yr ergyd ara, ti'n cael just y wrthio bod chdi ddim ar y balans cywir. Ti ddim yn mynd i gael yr ergyd perffaith i fewn ar y gol, lle ti eisiau i fynd. Dyna bydd na ddigwydd yma na, efo Mehaseb. Y Gifren. O, at i golwr, Torrance ar ochr i gwrdd Cosby. Tara Bel yn hir. Pwy sy'n neud o'n dda i Gymru di Joe Rodon. Os dwi'n meddwl i gael y tacl na fewn, mae'n neud siŵr bod o'n neud rhyw fath o gysylltiad efo'r chwaraewr yn ei erbyn i gael o off-balance efo'r ergyd am y gol. Rwy'n da gan ni fel o mecanydd o'n syniad a leia. Cymanu'r Bel i mewn teg at y postyn agosa. Mae Haseb y methu chyrraeddi. Cennifyd. Trio ryddhau ffoset, y bas ddim digon cywir. Acwyr Amiti at Walters. Cennifyd yng nghanol y cae. Twyllo Mendes. A Brwsi. Yn troi i ergyd o cymryd gwiriad. A fydd hi'n geit gornel i Hwlffordd. Ia, mae'r gwiriad ydy. Maeth ma y Brwsi yn dod i fewn. Y Brwsi, ia. Yn barod Malcolm, da ni'n gweld y gwahaniaeth mae cael dyn ychwanegol yng nghanol y cae yn neud digon amser i Hwlffordd sy'n mynd ymlaen zona. Mae Bala di gwrdd taflu chwaraewyr ymlaen i pi bach mae'na fwlch am mynd i fod mewn at lawr i 10 dyn, fel ti'n deud. Mae'n rhaid cyfyd mantais o hynny. A Brwsi yn rhoi'r arwydd. Cymryd i geit gornel, seithfed Hwlffordd heno. Teg at y postyn, Kevin! Mae'n neidio dda am yn i mewn. Gafodd o ddim y cysylltiad. Oedd o wedi obeithio fo'r Bel. Ddim amser i'w wastraffu bellach gan Torrance yn taflu'r Bel yn hir lawr y cae. Bryd i Hwlffordd iddi. Edrach, cegrydd y Bala fydd hi am gam sefyll. Joel Torrance, dod ymhell allan o'i gwrdd Cosby gymryd y gic. Gic hir, glanio'r ochr, gwrdd Cosby Hwlffordd. Gwneud am ddiffynol Ricky Watts. Cennifyd, methu cadw'r Bel a dir y byw. Mae'n mewn i'r 5 munud ola. Mae'n i gweld gol syfrdanol heno. O, fydd hi'n eitha syfrdanol, os wneud 10 dyn y Bala dar yn ôl o fan hyn, bellach. Mae'n ddangos na bydd i goliaeth a 3 pwynt holl bwysig fydd i'r ymwelwyr sydd wedi gwneud y daith hir drwy'r gwynt ar glaw i chwarae am Arnos Wenar. Wel, mae wedi bod werth bob eiliad i fynd i rwan i Hwlffordd o. Ac dwi'n meddwl da ni wedi cael yn plesio gymaint o'r lefal o'r gol gyntaf na, dwi'n gwybod hynny, ni gyd sydd wedi bod yma heno. A sa'r cefnogwyr y Bala yn gorfod deud hefyd, o'r gallu yna. Hwna y stori o'r noson y bas yna un unlla gan y Bala. Cweit yn siŵr be oedd Losana Mendes yn diwyn ei droma.
Ond ti'n jyst edrych ar y perfformiad yn gyfan gwbl, ti'n edrych ar lle mae'r cutting edge na. Ti'n bod i fyny yn y llinell ffaen, dwi'n gwybod mae'n gwneud lawr i 10 dyn wan efo y captan di gael i yrru oddi wrth y cael Nathan Burke, ond ti'n chwilio amdan y sparc, y gwahaniaeth. Mae'r dyn yma di wneud, mae wedi creu argraff yn y mi eto heno lle mae'n gweithio'n galad, mae'n mynd i sgorio i goliau, ond ydy o'n mynd i sgorio digon o goliau i gadw nhw allan o'r 2 isa tymor hyn. Bala lawr i 10 dyn, ond y paffiwr Nelson Digbe dal i fod allan ar y cae. Ei, Dyna fo, y dyn tal. Mae'n wedi diffyg punch yno, do boi. Mae'n wedi perfformiad. Mae'n wedi taro gwbl o weithiau, ond heb weithio. Neb ddeud wrth Nelson Digbe bod fi'n sôn amdano fel bath fod gyda llaw, mae'n fwy na fi. 6 troedfed, 5 modfed y Ffrancwr. Mae'n penio, ag am yr ail o waith. Mae Haseb, gwneud yn dda, a'i bas ymlaen, can fod Lomeica. Oedd i ar, Gael Lomeica methu reoli. Oedd i ar i godi dros y golwr yma na, efo'r ail gyffyrddiad, oedd y cyffyrddiad cyntaf o Adar Gleision ar y chwith, so wedi codi dros y golwr. Full set, trio torri tu mewn. Methu gwneud hynny. John Owen yn ôl, yn y llinell amddiffynol bellach. Ni'n nabod o fwy fel ymysodwr. Mae o wedi chwarae'n eitha aml yn y cefn i Bala tymor yma. Edrych ydi wan, Mesape. Edrych on, cyffredin fanna. Come on. Dwi just yn meddwl, pan mae'n dod iddo fo, mae cyffredin cyntaf yn un da, gosod ti ar ei droed chwith, ond wedyn oedd y gallu neu'r hyder, neu llerweddigaeth ddim ganddo fe i godi'r fel dros y golwr. Gwaith gwych gan Hwsein Mahaseb yn y lle cyntaf. Ond Levi Lomeica. Yn disgwyl hanner eiliad yn rhy hir cyn tanio. Mae'n digwydd fan hyn. Mae'n melyn i rywun. Sana Mendes yn y ddangos, sy'n dal i gega. Ond mae dal i gwyno. Llai na 90 eiliad o'r 90 munud i fynd. Ge Crydd, ni Hwlffordd yn dod i ddim. Gobaith i Fai Colwyn. Aaron Williams wedi sgorio iddyn nhw. Ni dod ar sgôr yn ôl i 2-1 yn erbyn Cei Conan hwyr. Oedden ni'n dallt bod Sean Cronin sgoriodd i Lanelli yn gynharach yn y noson. Bellach yn cael bath cynnar, mae o, fel Nathan Burke yn fan hyn, wedi gweld cardyn coch. Yn y gêm na'n erbyn Met Caerdydd. Yn y funud ola. Alan dal i chwilio am rhywbeth. Mae'n ymddangos, ydyn nhw'n gewn o gol bellach na gol gysur fydd i. Hediad echrydus. Yn Crysagwnion yn parhau. Mae'n edrych yn well i Hwlffordd. Mae Haseb. Mendes yn tanio. Mae'n tynnu ergyd yn isel, heibio ar postyn. Wrth i ni fi mewn i'r amser am anafiadau. A ddiwedd y 90. Ia, reilydd eto, ydyn mawr. Mae Haseb yn pasio'r bêl, gosod ti fyny i Mendes eilydd arall. Digon o bwyr yn ei cofio cadw i lawr yn dda, ben dros di. Ond yr heibio'r postyn ochr anghywir. Sa'n ti dweud 3 munud cyffroes ar ein i'r ochr yn sedd, bysa? Rw Cris. Mae'r gei gol. Mendes yn methu cadw bel a dyr y byw. Malcolm, i siŵr yn y ddyfalu beth ydych ataf chi, ond pwy ydi seren y gêm heno? Corey Shepherd ydi seren y gêm am fflach o genius.
mewn gêm sydd efo amoda mwyaf anodd, codi ben, gweledigaeth, dychymyg, gallu, talent, campus a gwych o gol. O ragorol, yn wir ystyr y gair. Yna ni gofio pan fath honna i mewn. Mi oedd yr amoda yn dipyn anoddach na maen nhw rwan. Ni'n tywall y glaw yma. Gori Shepherd. Yn un poen i dim, yna fe darodd honna'n berffaith i roi Hwlffordd ar y blaen. Mi oedd i ymadael bellach. Gol hwyr wedi bod yn y brif ddinas. Ac ar ôl i Lanelli fynd ar y blaen, ond o bellach i lawr i 10 dyn a Gary Hawley. Sam Jones wedi rhoi Met Caerdydd ar y blaen yn hwyr ar gampws Cyncoed. Fe alla honna fod yn gol arwydd o cael iawn i'r Met. Wrth iddyn nhw drio cyrraedd y chwech uchaf. Ac i gornel i'r Bala fan hyn. Hall yn ei chymryd i dyrniad Rhys. Llan mor bell a Higgins. Higgins a Kenneford yn ymaflyd am y bêl. Cyn iddi gael ei tharo lawr y cae. Mae'n rhyfeddol pan mae tîm arrediad da efo'r ysbryd. Os a ddim ffordd yn ei penna maen nhw wedi golli. Llanelli ar y blaen yn y Met, a Met yn curo 2 gol i 1. Oce, lawr i 10 dyn yn y 5 munud dwytha yma, ond yn sicr, de, mae momentum gan chdi, de, yn yr ystafell newid, mae o mor gry. Corey Shepherd. Corey Shepherd. Sefyll ar ochr y cae. Cyn fod gael ser yn y gêm. Yn edrych yn ddigon di-daro, i feddwl ben athog yna. Wel, so ma'n gallu gwneud hynny unrhyw dydd o'r wsnos. Fel ni'n sôn, nid yna tro cyntaf efo sgorio hanner ffordd. Yn dod i dal yn ergyd syfrdanol. Yn adlambu mlaen. A Llw Gris. Da ni wedi gweld gol y tymor yn barod yn do. Does o cwestiwn am hynny, a Hwlffordd yn hollol ddeuddiannol. 2 gol i ddim cyffyrddus ganddyn nhw. Mae gennau ofn, fe nes i ddweud ar y cychwyn, mae Bala dan bwysa ac hefyd efo'r hediad sal mae nhw angen o rwla buddigoliaeth. Dwi'n gweld hynny'n digwydd, na, oherwydd y diffyg sgorio goliau yma a'r cyfleon maen nhw yn greu. Mae ganddyn nhw 2 wythnos i ffwr yn ei gêm nesa nhw. Diwrnod ar ôl y dolyg oddi cartra yn erbyn y Seintia Newydd. Mae'n dod yn anodd iawn iddyn nhw roi diwedd ar yr hediad echrydus yma. Ti'n ni gweld nhw'n llithro ymhellach ac ymhellach i lawr y tabl. Mae'n chi wahaniaeth o buddigoliaeth yn gallu gwneud Hwlffordd bellach. Yn edrych tuag i fyny, yn ytrach na dros i sgwydda. A dyna ni gadarnhau na'r ymwelwyr sy'n fuddigol heno. 2 gol i ddim. Gol ryfeddol o hanner ffordd gan Corey Shepherd. Yn rhoi Hwlffordd ar y blaen yn y hanner cynta. Cyn i Ben Amon ennill a sgorio. Cic o'r smotyn, reit ar ddechrau yr ail gyfnod. I gwblhau'r sgorio am heno. A sicrhau triphwynt holl bwysig i'r Adar Gleision. Wrth i'r glaw, dywall. Unwaith eto yn y Bala. Yn y dyn yna, Steve Fisher, ddigon i feddwl amdano fo. Sgôr terfynol yma ar Faes Tegid heno. Y Bala dim, Hwlffordd 2. A mae'r llun yna'n deud y cyfan yn dydi. Chwaraewyr y Bala'n gadael y cae yn y glaw. Noson anodd iddyn nhw, a nôl â ni at Dylan. Iawn, croeso ato ni. I'm joined by Tony Pennock. Terrible conditions, but a big result for us tonight. Yeah, really big. After last week's performance, we wanted the boys to give us a reaction, and I thought they were fantastic tonight. For from the start of the game all the way to the end, I thought we deserved a win. Fantastic goal by Corey Shepherd as well. A special moment from a special player. Yeah, we missed Sheps last week, and he's been outstanding since I've been at the club for 4 years, and yeah, he's a big part of what we do, and he gives us some momentum to get forward at the pitch, and yeah, he's seen to keep it off his line. It's a hell of a strike. I dread to ask you, he came off. Was he injured? He's just a bit tight, to be fair. The way he plays, he gives us everything, and fortunately now we've got a break next week, so he should be fine. But
can't afford to lose people for any length of time, so you know, it's important that we look after him as well. Bit of a break with games. When you're back, there's some big games coming up. You're playing all the clubs around you, basically, between now and the split. But how much will tonight help? 3 points is massive, you know. It puts us one behind Bala now. Don't know the other results are gone this evening, but all we can do is look after ourselves, you know. If we perform like that, then we compete with most teams, and you know, it was a really pleasing performance this evening. Tony, I'll let you get out of this rain. Thanks very much for your time. Thank you. Lovely. Thanks very much. Tony Pennock, eleni, yn hapus a'r canlyniadau fel allwch chi weld. Noson drawiadol o ran canlyniadau yn y gyngrair yma Hwlffordd i ennill fan hyn. A'r pwynt na falle, y Flint un yr un yn erbyn Cynarfon, na'r stori fawr. Met Caerdydd a Ceicona ar y blaen ar hyn o bryd, a Ceicona yn codi uwchben pen y bont i'r ail safle yna. Tipyn o noson iddyn nhw ar hyn o bryd, a ni'n mynd i barhau i gael ymateb fan hyn nesa. Mae'r Mae'r Bala, Steve Fisher, thanks for joining us. Terrible conditions. What about the result? Not great for Bala tonight. Not good enough. Not good enough miles off it today. But, you know, we've given them 2 goals. You give 2 goals away in this league, it's a mountain to climb. Not good enough. Yeah, I was going to ask you about the goals. One of them's a worldie, to be fair, but the penalty right at the start of the second half as well. Yeah, well, the lad scored a worldie, but we've backed off him, give him a chance to run onto it and hit it. Should have defended it better. We never spoke about it at half time. Said what we had to do, come out second half, give a pen away in the first minute, kills the game. How frustrating is that as a manager? You've had them in for 15 minutes, giving them a bit of a pep talk, and that happens. Listen, it's not good enough. You know, if anyone was in any doubt, we're in a dogfight, and we need to show fighting spirit and togetherness, which we had in abundance at the start of the season. And you know, over the last month, we've struggled with it a little bit. Individual errors, people not doing the jobs, but you know, we've got to change it quickly. Red card as well, again, is that a problem? Well, listen, I thought it was a booking. And you know, we've watched it back on the screen. I think the referee said he's gone in high. He's right along the floor. He's a little bit late, but it's a yellow card. It's a yellow card, it's definitely not a red. But, you know, getting a red card, that's 2 weeks on a bounce for the man sent off. We haven't had a man sent off all season. We've had 2 in 2 weeks. Killed you. Also, a few weeks off now, no games till after Christmas. Does that help? Is that a good thing or a bad thing? No, not really. You know, for me, if you lose a game, you want to get straight back into another one, put it right. But, you know, we've got to wait 2 weeks now. And it's, yeah, listen, I suppose on one hand, it gives you a little bit of time to work on the training ground and do whatever. But, you know, yeah, really disappointed with tonight. Steve, I'll let you get out of this rain. Thanks very much for your... I hope you got some dry clothes somewhere. No, I have not. Steve, thanks very much for your time. Brilliant, as always. Chwech Uchaf yn ymuno gyda ni nos yn anodd iddo fe a'r Bala a'r tabl yn drawiadol erbyn hyn. Pethau di newid heno yn uwch gyngrair Cymru JD Cwpan. Y gyngrair sy'n cael yn sylw ni nesaf. Mwy o Pêl-droed byw i chi. Ni'n mynd i guddio rhag y glaw a ffindo ymbarel sydd ddim di torri. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni o'r Bala. Dwi'n siŵr am cwch banana, arch no wan i angen heno. Hwyl fawr i chi, fel eich cymwyr.